Сынывохъуэхъур хьид махуэшхуэм. Фи нэщӏи фи нэмэзи Алыхьым къабыл фхуищӏ. Фи узыншагъэ щыгъуи быдэу. Алыхьым гукъыдэж куэд къывит. Мураду фӏыуэ фи гум илъыр. Алыхьым псори къывдегъэхъу. Нэхъыжьу фиӏэхэм я жьауэм. Алыхьым куэдрэ фыщӏигъэт. Гукъеуэ бынкӏэ фымылъагъуу. Фӏыр фи куэду, ӏейр фи мащӏэу, ӏиман быдэ псоми фиӏэу, Алыхьым адрей нэщӏ мазэм нэс узыншэу фынигъэс. Пщхьэщхьэрыӏуэ си лъэпкъыу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум, Анкара къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. İyi akşamlar değerli Mole video izleyenleri. Türkiye'nin Ankara kentinden herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum. Umarım bayramınız ev şartlarında güzel geçmiştir diyorum. Bugün bayramın 3. günü. Bayramı tamamlıyoruz ama yine Mole Video'da bayram söyleşileri devam ediyor. Bu akşam 9-10 kişi bir voucher yapacağız değerli konuklar. Bu voucherimizde Kayseri Derneği'nin eski tiyatro ekibinde yer alan bazı büyüklerimiz, gene aynı şekilde Almanya'da yaşayan uzun yaylalı iki abimiz yer alacak. Sözü daha fazla uzatmadan konuklarımı davet etmek istiyorum, almak istiyorum. Evet, dünyanın birçok yerinden Kayseri, Almanya gibi birçok merkezden canlı yayınımızı başlatıyoruz. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си къуэш. Аминат къыфщигуэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фыкъеблагъэ жызоӏэ, япэкӏэ мыпхуэдэ фи зэманыр фыкъыдэпту фынэблэгъам щхьэкӏэ псоми гурэ псэкӏэ тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Тхьэразэ фыхъу, си къуэш. Уэри зы ӏэрэм дыкъэбгъэкӏуащ, уэри тхьэразэ къыпхухъу, Левент. Ниги ди лъэпкъыухэ, зэ зыгуэр сэ зыгуэрхэр жысӏа уэршэрыр Фи макъ къакӏуэм, си къуэш. Ниги сэ 1173 илъэсым Къайсэр къайсэм хасэм сыкӏуэ сыхуэжат. А махуэм, а илъэсхэм Къайсэр хасэм и театр гупу мыпхуэдэ ди нэхъыжьыфӏхэр дылъагъурэ дэри хасэм дыдэса хъуащ, фӏыуэ дылъагъу хъуащи, абы щхьэкӏэ мы Ягъуэш Хьэнэфи театр гупыр хуабжьу фӏыуэ дыдэ сызолъагъур, сэркӏэ мыхьэнэ иӏэщ. Аращи, Ид махуэм уэршэр жытӏэм щхьэкӏэ мо дэр-дэру дысхэсу, мыпхуэдэ ди нэхъыжьхэм ди уэршэру зы нэтын дауэрэ хъун хуэдэ жесӏати, тхьэразэ фыхъу. Псори уэлэхьи игъуэ хъун, дахэ хъун дынэблэгъащ жаӏащ. Апхуэдэси ныщхьэбэ ди программэр уэршэр жытӏам щхьэкӏэ адыгэбзэ ирохъу жытӏэуэ аращ. Си макъыр къокӏуэ псоми Тхьэм жиӏэмэ. Мо фыхуеймэ ниги мы зэры şu an buradaki sıraya göre bir tanışalım. Ekranda bilmeyenler vardır. Тызэрыцӏыхумэ си гуапэщ, мо япэкӏэ Хьэнэфи уэ еблагъэ, иужькӏэ Эртан, Сезгин, Эркан хуэдэ дызэрыцӏыхумэ фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэ хъунущ. Ахей си къуэшыжь, дэ сэ Жэрыщтей Ахъмэт Хьэнэфи, иджысту Жэрыщтей сыкъыщопсалъэ. Къуажэм сыдэс, Тхьэразэ къыпхухъу, зы ӏэрэм дыкъызэрыбгъэкӏуам щхьэкӏэ. Псоми фи гьидхэр къабыл ухъу, фи нэщӏ нэмэзхэр къабыл ухъу, етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркӏэ Фи макъ гуфӏэгъуэкӏэ зэхэсхым, Левент, си макъи къакӏуэрэ къэмыкӏуэрэ ари сщӏэкъым, си къуэш. Къокӏуэ, Önder abi, уи макъыр къокӏуэ. Эртан декӏэ сэ сер зэхэфха Эртан сэра? къеблагъэ. Сэри Дыщэкӏхэ Ерам щхьэр Къумдэтей жыхуаӏэ къуажэм сщыщщ, Эртан. Иджы нэмыцэ Джэрман абы сыкъыщопсалъэр, Бремен къалэм сыдэс. Етӏанэгъэ пӏалъэм ди лъэпкъэгъухэр хъеркӏэ, узыншэу нэсыну Тхьэм дымыгъэкӏыхьу апхуэдэу кӏэщӏу пыдудынс. Упсэу, Левент. Уэри упсэу, Эртан. Сезгин еблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, къуэш. Сэ Дикилис сщыщ, Тӏыхъужьхэ сарейс. Акъсырай сщыщ, нобэ Акъсырай сыщопсэу, абы сыкъыщопсалъэ. Мыпхуэдэу ди ныбжьэгъухэри дызэрыдэбгъэлъагъужар, дызэрызэхуэпшэсар хуабжьу си гуапэ хъуащ. Моткӏэ Хьэнэфи, аткӏэ Мухьэррэм куэд лъандэрэ слъагъутэкъым, Эртани илъэситӏ хъуащ зэрызмылъагъурэ. Адрей си ныбжьэгъухэм зэзэмызэ телефонкӏэ сайпсалъэ, Къайсэр сыт щыслъагъуми, ахэр нэхъ хэдзауэ зэрыщысым щхьэкӏэ нэхъ мащӏэу тлъагъути, ныщхьэбэ си гуапэ хъуащ псори фырзыслъэгъуар. Гуапэ хъуащ. Кӏэтӏыкӏуейхэ Эркан еблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу. Къыдэплъхэми, дунейм тет муслъымэнхэми псоми етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм къекӏи нигъэс яжызоӏэ, нэщӏ нэмэзхэр Тхьэм къабыл ухъу. Тэмамыкӏэ куэд щӏауэ сымылъэгъуа си ныбжьэгъухэри мыбдеж щытлъагъужа хъуати, куэду си гуапэс. Тхьэр арэзы къыпхухъу, уэри мыпхуэдэу хъарзынэуэ адыгэ лъэпкъым хуэгъэза программхэри бощӏ. Ныбжьэгъу мыщхьэхыу къэкӏуахэм Тхьэр арэзы къахухъу яжызоӏэ. Direkt YouTube'dan izleyebileceğim. Bizimkileri ara ondan sonra göndersinler bağlantıyı. Иджыри аргуэру нэмыцэмкӏэ Германым куэд къэзащ. Мухьэррэм къеблагъэ. Merhabalar, сэри Къунашей сщыщ, Хьэдбэтэ сыщӏалэс. Иджырикӏэ Ханнофер жыхуаӏэ къалэм нэмыцэм дыщопсэу. Ӏейуэ си гуапэ хъуащ ди ныбжьэгъухэр аргуэру зэрыслъэгъуам щхьэкӏэ. Нэхъыбэ тӏэкӏу хужьыфэ къахэкӏауэ солъагъу, ауэ ахэри ди гуапэщ, хъарзынэщ. Тхьэм псоми гъащӏэ дахэ, гъащӏэ ин кърит. Деплъын иджырикӏэ сыт жетӏынуми. Deniz еблагъэ. Дыхуиблагъэ си къуэш. Сэ адыгэбзэкӏэ Мэртэзей, тыркубзэкӏэ Къэрхьэлакъ къуажэм сщыщ, Мэртокъуагъэ сащыщ, жиӏам хуэдэ си цӏэр Дениз. Си пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Рагъып уэри къеблагъэ, хэ, Önderi. Еблагъэ куэд ухъу, си къуэш. Сэ къайна бзаджа сащыщ. Гупым Хьэтыкъуей яхэтыр сэ закъуэра. Къэбэрдейбзэкӏэ зэрыпсалъэм къремыгъэдела ди Хьэтыкъуейхэр гукъанэ яремыщӏ, мыпхуэдиз гупым зы Хьэтыкъуей яхэт ӏэжауэ, сэ Хьэтыкъуей сахэтс. Зэрыжысӏа хуэдэ къайна сщыщ, бзаджа сащыщ. Хъеркӏэ дызыхуэзащ, Тхьэм ди зыхуэзэу хъуам хуэдэу хъеркӏэ дызыхуэзэну насып тхуищӏ, си къуэш. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэм жиӏэм. Önderi аргуэру неблэгъэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращ иджы ди нэхъыжьыфӏхэ Къайсэр Хасэм мыпхуэдэ яужь ита ди нэхъыжь и бжыгъэр мыпхуэдизым. Нэхъыбэ щыӏэт иджы тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэ Егъуэш Хьэнэфи театр гупым хэту джэгуу къыбдапыгъуу сценарий зытхэу нэхъыбэ мэхъут. Ауэ Сыт щхьэкӏэ мыхэр къезгъэблэгъа, адрейхэр къэдгъэна хъумэ, хъуа хуэдэ зы упщӏэ фыкъызэптымэ, зыр фӏыуэ слъагъу, зыр ӏейуэ слъагъуу аракъым, ауэ мы утыку ислъхьэ программэр, мыпхуэдэ нэтын сщӏыщ программэм и къару цӏыху бжыгъэ ирикъун нэхъыбэ дыдэр цӏыхупщӏщи, абы нэхъыбэ цӏыху къезгъэблэгъэфакъым. Аращи, кхъыӏэ фи жагъуэ фымыщӏ, тезыр фытомылъхьэ жызоӏэ. Хьэнэфи Узуняйла нобэ ди упщӏэ фестыну спонтане зы уэршэр щедгъэкӏуэкӏын жызоӏэ ди нэхъыжьыфӏхэм. Уэлей, уэршэрыным нэгъуэщӏ зыри имыгъусэмэ ар тхузэфӏэкӏын хуейм. Ара Ракъып? Ракъып била хуэдиз къэбэрдеибзэр щигъэшэрыуэкӏэ уэршэрыфынщ Тхьэм жиӏэм. Дызытеуэршэрыхьыну зыгуэрэ хэфшауэ зыгуэрэ щымыӏэмэ, Gelmiyor, ses gelmiyor. Önder'i herkese къеблэгъэжатэмэ. Bir kesik kesik bir geldi kesildi. Уэлей, бы езым дызыхиш, езым езым дызыхимыш Önder. He? Езыр дэ зыхидош. Сытми ахэр яужь итщ иджыри. Хьэнэфи Узуняйла ущыӏэ си гугъэмкӏэ, дунейр сыт хуэдэ Узуняйла? Тӏэкӏу хуабэ, уэшх, фымащӏэу зэхэтхащ ауэ. Уэлей, Узуняйлэмрэ дунеймрэ зыхуаӏуэху куэд щымыӏэ, Левент. Пэжым ухуеймэ, уэлей, ди мэш тӏэкӏухэри исам Узуняйлэ щӏыӏэ къыдэуам. Ауэ мы пандемием къызэрежьэрэ мы щыхьэрым щыпсэухэм нэхърэ дынэхъ тыншщ. Уэшх димыӏэми дыщӏокӏыф, долэжьэф, пщӏантӏэм дыӏутщ, доӏэуэлъауэ. Узуняйлэ хуабжьу гъэдахэу къежьат мэгъэ. Щӏымахуэри дахэу екӏуэкӏа, гъатхапэри дахэу къэкӏуат. Ауэ зы тхьэмахуэ ипэ хуабжьу щӏыӏэ къэхъури, уэлей мэш куэд исам, бжьыхьэсэхэр зыщыту исащ. Ауэ зы уэшх къытхуешхыжмэ, зыкъызэщӏикъуэжынкӏэ догугъэ. Абы нэмыщӏ уэлей Узуняйлэ зыкӏэлъыкӏуэныр ри щыдгъэтам, пэжым ухуеймэ, мы пандемием иужьынэ. Жэназыхэми нысашэ джэгу ӏэгу затэн къэнэжакъым, илъэс куэд хъуа Узуняйлэ, Айсэр щрагъэкӏуэкӏ псори. Уэлей ахэми щӏагъуэ дызыхуэмысыжыф. Тхьэм жиӏэм мы узыфэр зэ щхьэщыкӏмэ, зыкъэтщӏэжынущ псоми. Тхьэм жиӏэм. Önder зыхэпхрэ, си макъыр къакӏуэрэ Önder? O tarafta bir şey vardır. Muhtemelen o diğer Önder, tarafta. Önder Tamam yapacak bir şey yok. Levent си макъыр къакӏуэрэ я. къакӏуэ, уи макъыр къокӏуэ Önder. Къокӏуэ, къокӏуэ. Oraya mı Birisi sabotaj yaptı Önder abi herhalde. Muharrem olabilir Kendi o. sesi, kendi sesi güzel geliyor. Öyle hissetmeyin. Önder abi zihep kime unem demiş Къокӏуэ уи telefon макъыр, къокӏуэ умышынэ. Мыдэ, мы Önder нэмыщӏ телефон лъыхъуей. Мыхъумыщӏэу зыгуэрэ жиӏэнкӏэ зыфӏэнэнкъым, зыхэдмых фӏощӏ абы. Дэ зыхыдох езыр. Muhmuca zigor jiyama zor sokuzama seni. Levent си макъыр си гуэрытыр И телефоным къакӏуэрэ еплъ, си уи къуэш. Уэлей, телефоным. не зыгуэрэ зыхэсхрэ, не зыхэфхрэ, Телефоным зыхэмыхрэ еплъ. сщӏэрэ. Телефоным еплъ. Уи макъыр къокӏуэ Önder. Сытми дауэрэ блэкӏрэ фи Ейд махуэр дауэрэ блэкӏа? Тыркум уэрамым дыдэкӏыфым апхуэдэ унафэ къащтащи, мо мо япэм мо Герман дыхуэдгъэзэнщ. Сыт хъыбар мо Германым? Мастэ фи куэду пӏэрэ? Фыкъевгъэхьэфыну пӏэрэ? Мастэ дыхуэныкъуэщ тӏэкӏу Эртан. Ныджы япэщӏыкӏэ сэ тӏэкӏу абы сытепсэлъыхьынщ. Мэгъэ Германым Гьидыр япэ дыдэу мо Pfingsten жыхуаӏэм я байраму апхуэдэу зы махуэм техуа мыгъуэти, зикӏ мыхъуми о лэжьапӏэ унэм дыщӏэсыну апхуэдэу зы гьид диӏэнут мэгъэ. Ауэ мэгъэ ищтэ мы щхьэкӏэ ущӏэмыкӏыфу, укъыщӏэмыхьэфу апхуэдэу дыкъэна мыгъуэс. Иджы Левенти кӏуэда. Алло. Мастэм теухуауи дрипсэлъэн хъумэ, иджы 30 миллионым блэкӏащ мастэ ящӏар япэрейр, здащӏар 30 блэкӏащ. Итӏанэ пщэдей щыщӏэдзау сырэ жыну апхуэдэу мыст трагъэхуащ. Япэ яш сырэ жыхуаӏэм ныбжь сырэм апхуэдэу ящӏти, ар я пщэдей щыщӏэдзау хуейр хъуну, хуейр а мастэр иригъэщӏыфыну траухуащ. Иджы мыхэм я мурадыр Эйлюль мазэм мыхэми seçim абы нэсхункӏэ 80 yüzdenыр мастэ ящӏау апхуэдэу ӏэшы ящӏау жысӏэнщ, иджы щыжыпӏэкӏэ тӏэкӏу антикэ мэхъу, ауэ ӏэшы ящӏау апхуэдэу нагъэс иджы. Иджы абы дожьэ. Дэ сэ махуэ ипэ япэрейр сыхъуащ. Мыбыкӏэ щащӏ ӏэшэхэр BioNTech Pfizer, Moderna жари нэмыщӏ зы ӏэшэ къикӏыу, AstraZeneca жари нэмыщӏ зы ӏэшэ, итӏанэ Johnson жари ӏэшиплӏ щыӏэщ мыбыкӏэ иджы ящӏу. Зэрызэхэсхамкӏэ Johnsonыр яӏэтыжу щытщ иджыркӏэ. Адрей щыр къэнауэ, адрей щыр ящӏ иджыркӏэ. Пщэдей сыт къэхъуну ар тщӏэкъым. Модернэм щхьэкӏэ ари яӏэтыжыну апхуэдэу зыгуэрэ зэхэтхащ. Апхуэдэси мис мыбы цӏыхухэр зыхуэсакъыу апхуэдэщ. Жэщым сыхьэт 2 нэужьым щӏэкӏ мысту ясакъыу яубыдауэ апхуэдэу щытщ иджыркӏэ. Жызори а гъэмахуэ пщӏондэ псори мыст яӏэ зыӏэщӏагъэ апхуэдэу яужь итаси, дэри дожьэн иджы гъэмахуэм дыкӏуэфынурэ дымыкӏуэфыну дымыщӏэу апхуэдэу дыкъагъэнаси, гъэмахуэм дыкӏуэфыным щхьэкӏэ мыхэм я щӏэкӏын, я инциденс ракъамхэр ирахьэхын хуейси, абы дожьэн иджыркӏэ. Иджыркӏэ хэмкӏэ жысӏэфынур аращ. Молэ щыӏэ, мэу сэ сыпсэлъэнщ. Дэ ди адыгэхэм адыгэраӏыми, иджы мыбы щыӏэ байрам зыщӏхэм я нэхъыбэм мис Молэ къэкӏуэжамэ нтӏэ. Левент, сэ жысӏэнур апхуэдизси нэмыщӏ жэуап фэстыфынщ Тхьэм жи. Уи макъыр ӏух, Левент, уи макъыр. Акъсарай лъэныкъуэм дынэблэгъащ жызоӏэ. Сезгин Акъсарай къалэм сыт хъыбар дауэрэ щекӏуэкӏрэ? Уэ сыт хуэдэ унагъуэкӏэ фыхъарзынэ? Уэлей хъарзынэм, си къуэш, псори тыншым. Мыбы апхуэдэу дыщакъузым, икӏи апхуэдэ дыдэуи цӏыхухэр якъузми зыфӏагъэщӏу щыткъым. Езыр-езыру дэтэс, цӏыхури мащӏэс, апхуэдэу къалэ ӏувхэм хуэдэу щыщкъым. Цӏыху мащӏэс мыбы дэсри. Тыншщ мыбы ущыпсэункӏэ. Сымаджагъэми апхуэдэу дыкъыхигъэзыхькъым, полисми дыкъыхигъэзыхькъым. Дытыншщ иджыркӏэ. Хъарзынэщ. Иджы ди лъэпкъыхэри ятхыу хуежьащи, си нэхъыжь Хьэнэфи, Хьэтыкъуей дис, Шыкӏэбахъуей дис, нэмыцыр дис, уэли мы программэр дахэ хъуну хуэдэ къысщохъум уэли сэри. Уэли хъун Тхьэм жиӏэм я. Топыр иджыркӏэ утыкум къедгъэкӏуэкӏ хуэдэу апхуэдэу щытси, тӏэкӏу щӏэддзэн. Иджы псори Узуняйлэ фыщӏалэщ, Узуняйлэ фыщыпсэуащ. Иджырей зэман мыхъуу, ипэм дахуэдэт, фыщыцӏыкӏум зэманым, фи сабиигъуэ зэманым. Мо къуажэм Ейт хъумэ, нэщӏ мазэ хъумэ, сытхэр фыгъахъэхэрэт? Псалъэм папщӏэ, мо уэрамым телефона. Псалъэм папщӏэ, махуэм кӏэм фыджэгурэ, жэщым хьэрэмыуэлэ фыджэгурэ, хьэрма зэманмэ гуэдз мо нэщӏ мазэми гуэдз фыкъэбдыурэ. Апхуэдэ даурэт фи махуэр, фи сабийгъуэр дахуэдэт къуажэхэм. Мо Дениз уэ еблагъэ ухуейм тӏэкӏу ныджы. Дыгъуэпшыхь ебгъэблэгъахэм жаӏэжахэм теухуауэ дауи хэддзэфын, тетлъхьэфын куэд щыӏэу си гугъэкъым. Пэжым ухуеймэ, дыгъуэпшыхь дедэӏуащ, Тхьэразэ къахуэхъу. Önder си макъыр къокӏуэ Тхьэм жиӏэмэ. Уи макъыр къокӏуэ, сэ си макъыр къакӏуэрэ? О, игъуэм ули зэхэтыт. Гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн. Сэфэрбэлык Илан щӏэс мыхьэллэр зыхэзгъэзахьащ. Önder зомгъэхъей. Я уэршэрым сшэрыну жери гузавэс аби, унагъуэри апартмэнри зэти зыхигъэхьащ, сэ телефон хуэсщӏри ерагъыу сыкъэбзэхыжащ. Иджы Левент, ауэ жыпӏам теухуауэ си къуэш. Сэр нэхърэ нэхъыбэ къуажэм дэса зыри къыфхэткъым си гугъэм. Сыщыцӏыкӏуми сыдэсащ, сыкъызэралъхуи сыдэс. Уэлей ипэрей нэщӏымрэ гьидымрэ иджы щыӏэхэмрэ зэмыщхь. Иджы иджырей сабийхэр жытӏынщ, пщэдджыжьым жэщым жеижыху телефоным йопыджурэ мэпсэу. Иджы апщыгъуэм дэ дызэпыджын телефони диӏэтэкъым. Иджы шэхьирхэм кафетериехэр ягъэбыдащ. Ипэм кафетерие диӏэтэкъым, ауэ нэщӏыр къыщысам къуажэм ябгынэжауэ е дэ щӏэмысу зы унэ дыузэдти, абы зы хьэпшып дызытесын зыгуэрхэр щӏэтлъхьэт, къыщӏэтлъхьэти, нэщӏыр икӏыху къуажэр дэрат, щӏалэхэрат къэзгъэушыр. Зы зэман дэ къэдгъэуша, зы зэман дэ нэхърэ нэхъыжьхэм, зы зэман дэ нэхърэ нэхъыщӏэхэм апхуэдэу. Иджы абы жэщым чэзуурэ шхын къыдатт. Ахэр къуажэр къэдгъэтэджу дыкъекӏуэлӏэжа иужь дызыхэтӏысхьэт, тшхыти дызбиркӏыжт. Дыщыцӏыкӏум гьидыр къэмысу зы махуэ ипэ щӏидзэт дэ ди женерасионым жытӏынс я гузэвэгъуэмрэ я гуфӏэгъуэмрэ. Зыгуэрхэр къытхуащэхумэ, ахэр дыгъэпщкӏуу, зыдгъэхьэзыру. Пщэдджыжьми ди къуажэр фӏыуэ гъэщӏэгъуэну къэлэбалыхът апщыгъуэм дэ дыщыцӏыкӏуми гуп-гупу, лӏыжьхэр япэ иту, нэхъ абы къыкӏэлъыкӏуэ, я зэныбжьхэр гуп-гупу моуэ къуажэм уэлей фошыгъу килоуитху къэтхьти зы унагъуэм хуримыкъу зы махуэм ягуэштэм апхуэдэу. Гьид дахэ хъут, байрам дахэ хъут. Пщэдджыжьым псори нэмэзыр ящӏа иужь кхъэм дэкӏт, я дугьэр ящӏт. Иджы мэгъэ илъэс цӏыху тӏощӏ хуэдиз мэжджытым щӏэсар. Хъуэжэм жиӏащ, уэлей мыхуэдэу мыхуэдэу кхъэми дыдамыгъэкӏыну, ямыдэ жаӏа щхьари къуажэм ягъэкӏынкъым жытӏэри тӏэкӏу дафӏыдэкӏащ. Мысти къуажэхэм дэс щыӏэжкъым апхуэдэу, цӏыкӏу дэсыжкъым. Нэхъ жьыхэращ нэхъ къуажэм дэсри, ипэм хуэдэу а байрамым мыстыр щыӏэжкъым, слъагъукъым. Иджы ипэм щыӏахэращ уэ жыпӏэжынур, иджы зыри зэрыщымыӏэр дэри дощӏэ. А ипэм фӏагъэу къыждеӏэж. Уэлей ипэм гъэмахуэм хуэзами, щӏымахуэм хуэзами, къуажэ щӏалэр си къуэш а унэм щызэхэстэм. Иджы абы къихь, куэд къихьт, ар садэкӏэ узэхэсу аратэкъым си къуэш. Ар тыркубзэкӏэ жысӏэнси мыр социаллэшмэт дэуар дищ. Абы къуажэ щӏалэр си къуэш дэӏэпыкъут, зыдэгушхуэт. Тӏанэ нэкӏуатэ къэкӏуатэ зыхуаӏэтэкъым. Абы ӏуэхушхуэ илъагъут а зы мазэм. Önder щыщӏалэм къуажэм дэса сщӏэкъым, Önder, Дениз, Эркан мыхэм нэхъ къуажэм дэсамэ ящӏэнс. А зы мазэр гъэщӏэгъуэну мо дымжейурэ зы мазэр итхт апхуэдэу. Зы бэрбэнауэ дит, ари жытӏэн-тӏэ зы бэрбэнауэ дити. Къэдгъэуш жыпӏащ, ауэ зыгуэр хуей уэрэд. Уэлей уэрэд жаӏэт, илахи жаӏэт, щӏалэхэм къыздакӏухьым. Къуажэр апхуэдэурэ къагъэушти, ауэ къуажэм чэзууэ хэтым псыхьэлывэ ищӏти, къыщӏихт абдей щыӏухьам дей хэтым ӏэфӏу зыгуэрхэр къыщӏихт. Къыщӏэзмыхым мыс дауэшхуэ тедгъахуэт. Абы нэмыщӏ зыгуэрэ сигу къэкӏыжащ, хьэщӏэ къакӏуэмэ, хьэщӏэ къеблагъэмэ, а хьэщӏэр зыдыщӏэлъым дыщӏэхьэт. Мыр нэгъуэщӏ къуажэхэм щыӏэт ящӏэрэ сщӏэӏым ауэ. Абде ди Бэрбэнауэм тӏэу къеуэт абыми, абы зы ахъшэфӏ къытхутридзэт. Уэлей базэ мащӏэ дыдэуи къыщыдат хъутэм ауэ. Хьэщӏэр къахуэдэу зэ лъыгъуэза хъут, ари къуажэ щӏалэм хуэдэу мыри сэсей щыхуиӏэ щӏыкӏэу зыгуэрхэр къыдитти, ахуэдэу мазэр икӏыху дефэ дешхэу абы дыщӏэст. Зы илъэс гъуэмылэ къыхэкӏрэт? Уэлей, куэди къыхэмыкӏт, пэжым ухуеймэ. Дытеут, я, дытригъэут. Önder, дызэрыцӏыхуж япэкӏыжэ. Дызэрыцӏыхуами, уи цӏэр, уи унагъуэцӏэр, уи къуажэр жыпӏэмэ си гуапэ хъунущ япэкӏыжэ. Си цӏэр Önder Илхан Жыкӏыхь, си къуэш Къэхъуар Жыкӏыхьэ сарищӏалэс. Мы ныбжьхэм, мы лӏыжьхэми сариныбжьс, икӏи сариныбжьс, икӏи сариныбжьэгъус. О, дыхьэшх ныбэфыр дэркӏэ фӏыуэ нэхъыжьс. Дыкъыздилъхуар зырыз-зырызу ибжэну къыщӏэкӏынс, абы нэхъ хищӏыкӏынущ мыпхуэдэ ипэрей. Ауэ иджы мыр нетӏэ Хьэнэфий къригъэжьау абы жиӏа тӏэкӏум седэӏуэфащ, абы и пэхэм седэӏуэфакъым, ауэ иджы мы ныбжьыр, мы ныбжь гупыр, щэныкъуэм блэкӏа мы ныбжьым мыхэм щыгъуазэну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ дыкъыщалъхуам къуажэм дыщыдэсым электрикыр къуажэм къэкӏуат. Электрик блэ димыӏэу, газ лампэм дыпэрысу, апхуэдэу гъащӏэм ихьащ, электрикыр къэкӏуа иужь а призым гъущӏунэкӏэ ирагъэӏэбэ генерасионым дащыщщ дэ. Зэ иӏэбэт тӏэу хъунур, тӏэу абы иӏэбэ хъунур фӏэдыбгъэщӏу, а гъущӏунэмкӏэ а призым еӏэбэ генерасионым дащыщси, иджы тӏэкӏу нэхъ щыгъуэзэну жызоӏэ абы щхьэкӏэ. Адыгагъэми уеплъмэ, иджы къуажэм Узун-Яйлэм а къуажэ гуп зэхуэсахэм абы дыкъыщыхъури, абы дыкъыщытэджащ. Абы иужькӏэ къуажэм ипэ дыдэ къэӏэпхъуахэр щхьэрыкӏуа къалэхэм къэгуэчахэри дэращ. Дэ ди япэ ит нэсилу хъуахэр, дэ ди нэхъыжьу хъуахэр ренчбэру чифтчиуэ я гъащӏэр яхьащ. Итӏанэ мыбы Къайсэр къэгуэчыжу, veya Анкара адэкӏэ гуэчыжу дуней дызытет дунеишхуэм и инагъыр ялъагъуу зыгуэрхэр Узун-Яйлэ фӏэкӏ, къуажэ фӏэкӏ, адэ е фӏэкӏ, нэгъуэщӏ зы лъэпкъи псэу, нэгъуэщӏ зы мэдениет щыӏэу зылъэгъуахэри дэращ. Абы щхьэкӏэ мыр yani kentsel yaşam diyelim, Türkçe зэзэмызэ хедбгъахуэ мыхъунукъым. Абы зыдагъэкӏуу хэзэрыхьыну яужь иту mücadele tarz jenerasyon jenerasyonри абы щхьэкӏэ тӏэкӏу тщыгъуэзэну къыщӏэкӏынс мыхэр. Хьэнэфий жыхуиӏам хуэдэу къуажэм гуфӏэгъуэшхуэт гьидыр. Иджы хабзэм емыкӏур сыт хуэдэу къихьми, динми абы сытыр къихьщ. Айни хьэрэмыр, гуэныхьыр къихьти, тӏу зэпабыд. Абы сыт хуэдизу хабзэм щӏыхь хуэфщӏми, а динми къихь, а хабзэми щӏыхь хуащӏти, зыдрагъэкӏут. Гупым зыдрагъэкӏут. Нэщӏ зымыубыду щытмэ блэ загъэпщкӏурэ цӏыхум ирамыгъэлъагъуу нэщӏ яшхт. Жамырзей си ныбжьэгъу къуажэм зы закъуэ дэтти, жи, зыми зыкъезмыгъэлъагъуу си гъуэмылэ тӏэкӏур си бгъафэм дэслъхьэт, а жиӏэм сыдэпщейти, жи, абдей нэщӏыр сшхыт, зыми къэзымыгъэлъагъуу сыкъепщэхыж сымыхъуа хуэдэу, жи. Ныбжьэгъухэм нэхъыбэр ящӏэн иджы ар хэтми Жамырзей жысӏауэ. А шекер суджухъу сэ къыжыӏэжыт, Önder, шекер суджухъу Дыкъэмыс ищӏэ, иджы Бэрбэнауэ жери абдей щыпидыжащ Хьэнэфий. А Бэрбэнауэм де къыщӏэдзэнурэ абы ипэ дыдэ зыгуэгъуэвда хьэм и гугъу къытхуэпщӏынущ Беклахьэм. Абы зэ къегъажьэ, ар зэ жыӏи, итӏанэ шекер суджухъуми дыкъэсынс, ари зыгуэрэ хъунс. Уэлэ, шекер суджухъур жыпӏыжам нэхъыфӏтэм. Ари жытӏыжынс, ау. Иджы а Бэрбэнауэ гугъур сэ куэд щӏас, икӏи сэ езым къызжиӏа, хьэурэ яӏуэтэжу зыхэсха. Сытми Тамуи сщӏэжым, ауэ зэрысщӏэжымкӏэ къыбжесӏэнси, таби а зэманым нэщӏым жэщкӏэ сыхьэт теуэ куэди щымыӏэу, сыхьэт теуэ ямыӏэуи, жэщым а мыжеин щхьэкӏэ щӏалэхэр зыщӏыпӏэ щызэхэсу иӏэ иджы къэдгъэушынхэс, щэращэр къэсащ жаӏэу, къежьэу абы иужькӏэ унэ зыщӏэлъхэр ящӏэу а унэ щхьэгъубжэ лъабжьэхэм нэс къакӏуэу абдей тэнэкэсыт еуэхэурэ къыщагъэуш гъэрат а зэманырати, ди къуажэ куэдрэ Мухьсин жари арас еуар, ди цӏыкӏугъэми арас, щӏалэ дыхъури арас еуар. Тщӏэжыр арас, Мухьсин зэреуарас тщӏэжыр, абы япэр тщӏэжым, абы япэм щӏалэхэр зэхуэсурэ еуауи къыщӏэкӏынс. Иджы абы жиӏэжыр араси, ди гъунэгъум зы хьэ цӏыкӏу яӏэт, мы чынгенэхэм кърашэкӏыу мо хьэ езыр лъэхъшэ цӏыкӏуу, и кӏыхьагъыр кӏыхьу, мо зыгуэрэ алэмэт щы, зы гурылъты ищӏ фӏэкӏа, яни мо нэмыщӏ зыгуэрэ сэбэпи емыкӏыу. Абы ӏейуэ сызгуигъэпкӏи, жэщ къэс сыхьэтыр къэсауэ абдекӏэ сыщыдэкӏым къыспежьэти, а уэрамым сыкъыдэкӏыжыху къызэбэнурэ къызэбэнурэ сигъэбампӏэу си гущхьэр къытригъэбеяуэ, сэ мыбы зыгуэрэ есщӏэнс, мыбы есщӏэн хуейщ жысӏэри сегупсыс, унафэ тесщӏыхьри, жэщкӏэ сырзыкӏуэ сыхьэтым мо дакъикъитху япэ сыкъежьэщ абы и щӏыбагъымкӏэ къэскӏухьри, тӏэкӏуи сыщышынэурэ сыкъищӏэну пӏэрэ жысӏэурэ, мыр дэнэкӏэ къуэту пӏэрэ жысӏэурэ сыкърекӏуэкӏри, мо къуажэ джабэм кӏэрысым блын лъаем къытеувауэ сэ къызэщэу тетт абдежи. Уэлэхьи, мес мобдей тетым, нтӏэ сэ мыр и щӏыбагъымкӏэ мо имыщӏэурэ хуэмурэ сыбгъэдыхьэнси, мыр сэ зэ къэзгъэщтэнс, жери, зикӏ мо макъ сымыщӏурэ сыбгъэдыхьэщ, сэ къызэплъу абдей тетти, жи, занщӏэу башыр къэсӏэт тэнэкэм сырзеуэфкӏэ сеуэри, сеуащ, ауэ сэри сышынэжащ зыкъигъазэу къызэбэныну, зыкъыстридзэну жысӏэурэ зикӏ зигъэхъейтэкъым, жи. Ярэби, мыбы лӏо пӏэрэ къыщыщӏар зыгуэрэ хъуа, мыр сщыхъуу пӏэрэ къыщызэбэныну жысӏэурэ тӏэкӏу зыкъызыщӏэскъуэжри мо башымкӏэ сеӏусати, жи, аткӏэ ехуэхащ, жи, хьэр лӏат, жи, шынэри. И гур зытригъэудри игъэлӏат, жи, хьэр апхуэдэуи. Ар апхуэдэу жиӏэжащ, гъэщӏэгъуэну дэри дедаӏуэт мыпхуэдэу хьэр зэрыбгъэлӏар зэ къыджиӏэжыт Мухьсин-тӏурэ. Езым къыджиӏэжащ зэрысщӏэжри, апхуэдэу къекӏуэкӏащ ари. Нтӏэ, Нафи, сабий зэманым мо къуажэ уэрамым дахуэдэ фыджэгурэт? Тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ жэщхьэм хьэрэмолэ фыджэгурэт? Псалъэм папщӏэ, мо Дениз кӏэным теухуауэ ӏэзэуэ кӏэн джэгу хуэдэ къысщохъум сэ. Джэгункӏэ ӏэзэр зэрыслъагъумкӏэ Мухьэррэмщ. Мухьэррэм бзаджэу кӏэн джэгу си гугъэ. Мухьэррэм нэхъ кӏэн джэгун нэхърэ идыгъуным нэхъ ӏэзэуэ си гугъащ. Шурэ жэмауэ Мухьэррэм занщӏэу къищтэу. Уэлэхьи, си егъащӏэм сымыдыгъуа си къуэш, къэсхьэхуащ. Си ӏэхъуар къэсхьэхуам. Сармэным гуэдз пщыдыгъуа, егъащӏэм сыдыгъуа. Иджы Мухьэррэм кӏэныр нэмыцэм аращ. Абы щхьэкӏэ нэмыцэми къыщихьыфакӏэ кӏэныр фӏыуэ ищӏэ хуэдэу къысщохъу сэ. Ечыртыкӏэ ищӏэм. Кӏэн турнува класстэм. Зэ яу си къупэр фезгъэлъагъун, зэ, зэ. Зэ. Езым иригъэщӏащ яу. Езыр-езыру турнуа ящӏри, купэ зратыжри ис абы. Ар хъуну зыгуэрэ фыкъакӏуэ фэдгъэлъагъунщ кӏэн джэгукӏэ. Эртан и щыхьэт си къуэш. Эртан и щыхьэт, Эртан и щыхьэтам сыщыгугъа. Уэлэ, Эртан зикӏ ищӏу си фӏэщ мыхъу сэ. Ныджы сэ апхуэдизу къуажэм и гъэмахуэм сыкӏуа нэужь кӏэн джэгункӏэ, уэрамым щыджэгункӏэ, итӏанэ бдзэжьей къэубыдынкӏэ зикӏ си ӏыхьэ къэзгъэна хуэдэу къысщохъу сэ. Псори екӏуу сщӏащ. Мис мо. Дапщэкӏэ ебгъэщӏа Мыр ари? флъагъуа, мыр фи егъащӏэм флъэгъуа. Унетым плъэгъуакъым. Э, си къуэш. Э, мыр сыт мыр? Арауэ. Мыр аштыр. Щыфу си гугъэми, Мухьэррэм, джэгур щыфу зыр birinci zel, ikinci zel, üçüncü pas yarattı. Аращ. Ya bunu şöyle görünür bir yerde şöyle tutsam bunu devamlı surette. Muharrem. Tamam. Къуардыр зиӏысыр пщӏэрэ? Къуардыр. Мис мыра. Ya buna ne kadar uğraştık ya. Gülmeyiniz. Нтӏэ, кӏэткӏуейм зыри къыхебгъадзэми-тӏэ, я, ныщхьэбэ лъандэм, я. Ули финал мо шкӏэбэхэй лъэныкъуэмкӏэ зыщӏизори аращ Хьэнэфийм. Нтӏэ, шкӏэбэхэй Кӏэным теухуауэ дэ ди лъэныкъуэ щекӏуэкӏыр къывжесӏэн сэ си къуэш. Иджы кӏэн джэгун щхьэкӏэ зыгуэркӏэ дызэджэт, дэ и адэм и кӏэнкӏэ деджэт мыхэр. Аслъэн и къуэ лъакъуэкӏыхь кӏэн къэхьи дыджэгунщ, пӏастэ къэхьи зэдэтшхынщ, быбзэ къэхьи дышхыжынщ, жи ди ныбжьэгъур псалъэм папщӏэ къагуот. Апхуэдэурэ зым зым зэгугъуэрэ зэхуэсэрт, дэ. Итӏанэ хьэху пэж, хьэху нэпцӏ жаӏэти, хьэху нэпцӏи дыщыджэгуу хъурт, хуабжьу джэгу къытхуэзэмэ. Итӏанэрэ уанэкӏэ фӏыуэ уэрэ щӏэтӏысхьэжмэ, кӏэныр псори зэу изыхуи къэхъут. Апхуэдэу джэгуу джэгуу къытхэтырт. Ауэ урэ сэ щӏагъуэ кӏэн фӏыуэ сыджэгуфт. Зы бгъупщӏ хуэдиз сиӏэмэ, зэзэмызэ езгъэхьэхурэ сокӏуэлӏэж кӏэным теухуауэ. Зы закъуэ хэт абы иджы лъакъуэкӏэ япщурэ апхуэдэт кърахулӏэмэ зричыртэу щытари. Вакъэшхуэ щытӏауэ къакӏуэ къытхэтэрт. Мо нэхъ жыжьэу ӏэбэрэ сытытэрэ щӏэтӏысхьэжмэ кӏэн къэтхьэхунщ жаӏэурэ. Апхуэдэурэ гъэмахуэхэм куэдрэ дыджэгуащ кӏэн, куэдрэ. Кӏуэ щӏымахуэм куэдрэ сыдэсаӏым сэ, щӏымахуэ дымыджэгуами, гъатхэм щӏидзэурэ зэрыджэгухэр сощӏэ. Кӏэн куэди щыт. Егъэджакӏуэхэр къытпэмылъэщурэ кӏэн дыджэгууэ, кӏэнхэри зэ зыхуихьэсауи сощӏэж лъапӏэу хуэтщэну. Кӏэным теухуауэ аращ махуэ къакӏуэр. Кӏэныр къуажэцӏыкӏухэм дежкӏэ гъэмахуэ. Итӏанэ дыгъуэпшыхь тепсэлъыхьа мы Хьэнцэгуащэ къешэкӏынуи куэдрэ тщӏащ, куэдрэ къетшэкӏащ Хьэнцэгуащэ. Ари иужькӏэ къебгъажьэмэ ищӏыжынщ. Хьэнцэгуащэр нтӏэ сыноупщӏынущ. Муӏэлем дэнэ, хэ, мис Муӏэлем. Уэбгъэлъэгъуа медальоныр дэнэ къэпхьа, дауэрэ хъуа? Ар Олимпиад хуэдэ зыгуэр Германым фщӏыуэ ара? Тхьэмадэр дэнэ, хэ? Эртан апхуэдэ мыстэм Герман лъэныкъуэм нэмысым Олимпиад хуэдэ зыгуэрхэр утыку филъхьэу ара? Апхуэдэ купэ иӏыгъыу. Ныджы мыбы теухуауэ илъэс къедгъэкӏуэкӏкӏэ. Илъэсищым япэрейм апхуэдэ зыгуэрэ ттаӏым, ауэ етӏуанэм мысту Муӏэрэм зыгуэрэ, нэмыщӏ зыгуэрэ игъэхьэзырауэ, ар еттыну зыдгъэхьэзырат. Итӏанэ нэгъабэ дэ гъэ къэс тщӏыуэ зы фестиваль ди Стандари Паскалие махуэм техуэу апхуэдэ зы фестиваль ди. Нобэрей къедгъэкӏуэкӏынум щхьэкӏэ игъэхьэзырауэ апхуэдэу Pokalt ар. Ауэ псори къедгъэблэгъауэ, псоми я пӏэхэр сытхэр къаубыдауэ абы и кӏэм дынэсауэ пандемиер къыкъуэкӏри абы нэужьынкӏэ хъуащ. Ауэ итӏанэгъэ Тхьэм жиӏэмэ, пандемиер псори блэкӏа нэужь, итӏанэгъэ фестивалым абы щеттыну апхуэдэу догъэхьэзыр. Нтӏэ, мыпхуэдэ щекӏуэкӏыну организациер мо Европэ къудей, амэ мо Тыркуму фынеблагъэ фыжыпӏэрэ? Мы дэ ди организациер абы тепсэлъыхьын сыхуеймэ, гъэ къэс илъэс пщыкӏутӏыр мы щӏас, хьа, пщыкӏузыр пычыну апхуэдэу хъуащ пандемием щхьэкӏэ. Зэпымыууэ пщыкӏуз едгъэкӏуэкӏащ дэ мы фестивалыр. Фестиваль жыхуэтӏэр илъэс къэс нэмыщӏ зы къалэм апхуэдэу зы фестиваль Пасхалие махуэхэм техуэу. Европэ щыӏэ адыгэу хъуар, е дэ моуэ мыпхуэдэу жысӏэнщ, Европэ щыӏэхэм псоми зэтехуэу tatil махуэр а Пасхалиеращ. Абы щхьэкӏэ а махуэхэм ар едгъэкӏуэкӏт. Абы къеблагъэр yaklaşık olarak 300 kişi къедгъэблагъэу зы хостел ин къэдубыду апхуэдэу махуищ къэс жэщ махуищ жэщищкӏэ апхуэдэу дыс концертхэр идогъэкӏуэкӏ, итӏанэ симпозиумхэр, итӏанэ мыпхуэдэ джэгунхэр, сытынхэр, ищтэ сабийхэм щхьэкӏэ тщӏы апхуэдэу идогъэкӏуэкӏ, итӏанэ къафэ зэпеуэ, пеуэ, ахэри едгъэкӏуэкӏауэ апхуэдэщ, ахэми Pokal еттащ. Хъарзынэу цӏыхухэр псори зыхуэтшэсыфу апхуэдэу зы организационщ. Мыр и закъуэ, мыбы къеблагъэр Америкэр къыщӏэдзауэ, ищтэ хэкум къикӏыу, Европэ къэралым щыӏэми псори къакӏуэу апхуэдэт. Тыркуми къеблэгъа куэд щыӏэщ апхуэдэу я цӏэхэр ирагъэтхыу къакӏуэу а махуэ къыддэщӏыгъуу абы къыддэщӏыгъуа куэди щыӏэщ. Визэ къыдэфтмэ, дынэкӏуэнси фыкъэтхьэхунщ, къуэш. Псори къеблэгъэфынщ. Визэ къыдэфт. Мыхэр кӏэн джэгуакӏуэщ, визэ яттын хуейщ жыфӏэри къыдэфт, армырым дынэкӏуэфыну. Визэ дыкъэкӏуэну жыпӏэмэ, визэ мыстыр къеблэгъа тхылъыр ныпхуедгъэхьын. Ерэнщхьэхэм ейуэ къэсхьэхут, кӏэн дыщыджэгуми, а ижькӏэ сагъэджэгутэкъым, а сэмэгукӏэт сызэрагъэджэгур. Си цӏыкӏугъэр ерэнщхьэм щыблэкӏащ. Ейуэ къэсхьэхут ахэр. Ерэнщхьэр къыдэдауэмэ, жраӏэж тӏэкӏу. Абыкӏэ сэ зыри жысӏэфын. Ümit abi, telefonunun titreşimini kapatır mısın abi? O telefon değil, yalan makinesi. Sezgin yalan söyledikçe ötüyor o. Иджы къуажэм теухуауэ Псалъэр Эртан сэ къыстрелъхьэ, пцӏы еупсщи. Мы къуажэм теухуауэ гъэ къэс гьид зэманым дэркӏэ tatil bölgeу щыӏэр фӏэкӏа зыри тщӏэтэкъым, абы щыгъуэ хэтыт нэмыщӏ зыгуэрэ зыщӏэр. Tatil зэрыхъуу къуажэм дехыж. Иджы гьидым щыхуэзэкӏэ дэ ди къуажэм gelenek haline geldi жытӏэнщ. Икӏэ махьэлэмрэ ищхьэ махьэлэмрэ дыджэгуу апхуэдэу дыщыт. Япэрей гьид махуэм апхуэдэу дыджэгуа нэужь, итӏанэрей махуэм Нанау къуажэ дыкӏуэу, Хьэтӏохъущыкъуеишхуэм, итӏанэ дыкӏуащ, итӏанэ Шэрэфие дыкӏуащ, мыпхуэдэу дыкӏуэурэ ахэми дадэджэгуу апхуэдэт. Футбол матч тщӏырт, волейбол матч тщӏырт, апхуэдэу дыздэщӏыгъут. Итӏанэ къуажэм дэсхэр Щӏалэгъуалэ щӏалэгъуалэхэри я ныбжьэгъухэр зыдэщӏыгъур и нэхъыбэр ара. Жэщкӏэ дыщызэхуэс зы ит жэщ къэс дещэу, япэ кӏуэр къэнэжу, апхуэдэу зы унэ диӏэт дэри. Мыст яцӏыхун Ахьмэдыкым и унэрат нэхъыбэм дыздыщӏэсри, куэзыр джэгункӏэ. Итӏэ тутын урамым щемыфэфэр абы тутын щефэну апхуэдэу дызэхуэсу дыщыӏэт. Къуажэ дэ япэ дыдэу гьиду тлъэгъуар арати, абы щхьэкӏэ къуажэ гьид упщӏэжыну зыгуэрэ. Иджы къуажэу хъуам псоми я гьидхэр зэщхьми, я къуажэм теухуауэ нэмыщӏ зыгуэрэ тӏэкӏухэр къыхалъхьэу апхуэдэу дэри къыхэттар и нэхъыбэм ищта футбол джэгунырат мысту. Дэ ди къуажэм чаирышхуэ щыдиӏэкӏэ нэхъыфӏу тщӏыфынури арат. Нтӏэ, Гундэтей и чайр апхуэдэ футболым мысту хуабжьэу мысту арат. Нтӏэ, фыхуейм мы сабийуэ фи зэманым тӏэкӏу фи гугъу фщӏащ, ауэ мо нэхъ щӏалэгъуалэ фи зэманым псалъэм папщӏэ джэгухэр даурэ щекӏуэкӏрэт, даурэ фыкӏуэрэт, трактор фыкъэбдыгъуу фыкӏуэт, хьэмэ лъэсу фыкӏуэрэт, шууэ фыкӏуэрэт, нэхъыжьхэри дыхэтси. Дахуэдэт. Мыбдей упщӏэр мо Хьэтыкъуей лъэныкъуэм дынэупщӏын сыхуейм япэкӏэ. Абы теухуауэ зы псалъэ жысӏэнси, итӏанэ сэ схэкӏыжынщ, зызущэхужынщ, нтӏэ. Иджы ди къуажэ Куржакатыкым и щӏалэ Джэмил нэхъ ныбжьэгъуу дэ тӏурат мысту здэщӏыгъур. Сэрэ апхуэдэу тракторри дгъуэтыну зы ӏэмали диӏакъым, дэ ди тракторри къэкӏуакъым пэжыр ухуеймэ. Накӏуэ жытӏащ, лъэсу Хьэтӏохъущыкъуеишхэмкӏэ дехынщ. Хэтэ я джэгуми сщыгъупщэжащ, ауэ иджы yaklaşık 6 километр, 6-7 километр дэлъ. Дынэсыф Bastırıyor. Bir şey demedim. Дынэсыф зыгуэрэ къытхуэ жытӏэри гъуэгу дытехьащ. Къуажэ табелам дынэсыф къытхуэзакъым. Дыщыблэкӏым абдей зы трактор ди щӏыбагъкӏэ къэкӏуа. Ягу хъунар абы ар соцӏыхуж, ар жысӏэжынси апхуэдиз. Мо Рагъып abi, даурэт къуажэхэм ущыпсэуа апхуэдэ уи зэманым уэ? Къуажэм гъэмахуэм сыкъехыжт. Сызэреджэм щхьэ щӏымахуэм щӏагъуэ сыдэстэмэ, джэгу хъуа затым пэжым ухуеймэ, нэхъыбэр гъэмахуэм ящӏ хабзэта. Абы теухуа дызэрыкӏуэр жыпӏэмэ, пэжщ. Трактор къэддыгъут. Ди ныбжьэгъу зыгуэрым хэт ейми абы къэддыгъурэ дыкӏуэт. Уэрей цӏыкӏукӏэ 17 kişi tersi дыкӏуа сощӏэм, трактор пцӏанэм. Куэдрэ дыгузэвэгъуи мысти едгъэпкӏам, я къаза едгъэпкӏи сыту хъуам. Зэдикӏэ узэрэ къызэрызэхуэсыр апхуэдэт, къакӏуэ хъуар. Тӏэкӏу дэкӏауэ къуажэм тахси къакӏуэри, тахсикӏэ дыкӏуэ хъуата. Ипэдэм еплъымэ, ауэ зэмбы теухуауэ Нэжми зыгуэрыжьи зэхэсхат. Иджыжьэ ипэм шыкӏэ кӏуэ хабзэта, шууэ дыкӏуэт. Иджы мэкэней хъуажэ, сыт щыгъуэ джэгу хъумэ, еплъари щӏалипщӏ пщӏыкӏутху щӏэтщ жи. Тӏо къызэрыкӏуа жамэ, шыкӏэ сыкъэкӏуащ, жаӏэ. Хэт тӏо къызэрыкӏуа, шыкӏэ сыкъэкӏуащ. Бом щӏоплъари жи. Мэкэнейм яшхуэ зы шы закъуэ фӏэкӏа щӏэтым жи. Лъэсу къэкӏуащ ау. Лъэсу къызэрыкӏуар ягъэпщкӏун щхьэ шу къэкӏуащ, жаӏэт жи. Ти артык шыр яцӏыхуауэ жи. Мэкэнейм я шыкӏэхэр къэкӏуащ, жаӏэт жи джэгум. Мэкэнейм я шыр ялъэгъуа иужь. Апхуэдэу лъэсу кӏуами мыстхъут. Хэта дэ зы гуп диӏа. Мы дежьур дэр-дэру зыгуэру къедгъэжьат. Сей, сей, Хьэтыкъуей сыт жаӏэ. Абы къедгъэжьауэ сей-сей жытӏэти, дэр щхьа сей-сей гурыпыр къэкӏуа жаӏэт дэ дыщӏыхьам. Гуп хъарзынэ дит, къэфакӏуэ дит, къэфакӏуи дит ар. Апхуэдэт дызэрыкӏуэр, дыкъызэрыкӏуэжыр. Мо щхьэхуэ зы мыс диӏа, Узуняйлэ зэрызэхэту дахэта. Önder abi burada sana biz biraz sonra söz vereceğim. Şöyle düğünlerden aklında kalan bir anekdot anlatmanı rica edeceğim. Önder abi. Abi япэ гижэ мо жэрыщтей лъэныкъуэм дынэблэгъащ мо даурэт фи къуажэхэм хьэгъуэлӏыгъуэхэр фи зэманым дауэрэ щекӏуэкӏрэт Хьэнифи? Яуги тлъэгъуа псор жытӏэмэ, лӏыжьыфэ къыттеуэнуси, тлъэгъуахэм де къыщыщӏэддзэн. Сэ сыцӏыкӏуу фӏыуэ соцӏыхуж, щӏымахуэм ӏэжьэкӏэ нысэ къашау. Шу ӏэжьэкӏэ. Улей ужь дыдэ, апхуэдизхэр пщӏэжым. Ауэ си къуэш, мыбы тхэтащ жытӏэм, тлъэгъуащ жыдоӏэ. Ари щӏымахуэти, шыгъажэ къащӏри, апхуэдэу мыс зыгуэрхэри си нэгу къыщӏохьэж. Кӏущэ, ди къуажэ Кӏущэ Рахьмэтлыкуэ Рахим жари, абы и нысашэр сощӏэж. Иджы дэ къуажэ гъунэгъухэм, Лакъхьэблэ, Аслъэнхьэблэ, Къунашей сыт хъумэ, лъэсу дыщыкӏуей хъут. Шу зэи сыкӏуащ жысӏэм, дэ ди япэ итахэр шууэ куэдрэ кӏуащ, ар сощӏэ. Дэ ди зэманыр трактор зэманти, уэлей ӏэщӏэкӏыпӏэ имыӏэу зы мотор къэддыгъутэм. Занщӏэу, зыр мыхъумэ зыр хъунщ, ауэ пщэдджыжьым лэжьэгъуэм хуэза иужьынкӏэ ӏей гугъу дехьт. Нэхущыгъуэм укъокӏуэж, укъыщахунси, уэлей дыжейурэ мэкъумэш апхуэдэу куэдрэ гугъу дехьауи сощӏэжым. Ауэ цӏыхухэр къуажэхэм уэру щӏалэ дэсэт, щӏалэгъуалэ куэду дэст. Уэлей хьэщӏэ къытхуэкӏуэт дэуамлу. Иджы ипэм иджы соплъри къуажэм джэгу щащӏмэ, дэнэкӏэ къикӏари занщӏэу макӏуэри джэгум щоувэ. Апщыгъуэм апхуэдэтэкъым, зы бысым бгъуэтыну, зы бысым дей уемыкӏуэлӏауэ, а бысымым джэгум яубла иужь абы уимышау, бысым хъыджэбз уимыӏэу, ар къэнаӏым, ахэрат джэгур зыгъэдахэр. Бысым хъыджэбзым Мусадэкъ уимыту джэгум укъыхэмыкӏыжыф. Ауэ жыхуэпӏа дыдэр ӏейуэ, ӏейуэ мо ди хьэгъуэлӏыгъуэм и курыкупсым хэтщ исар, а бысым къэгъуэтыныр. Бысым уимыӏэу джэгу уемыкӏуэлӏэнур. Ис абы тӏэкӏу дытевгъэпсэлъыхь, уэлей ис абдейрам зытепсэлъыхьын хуейр ныщхьэбэ. Уэлей Сезгин, си къуэш, дэ Аслъэнхьэблэ ирехъу, гъунэгъуу Къунашей ирехъу, мис Мухьэрэми къэкӏуащ ди къуажэ куэдрэ. Ипэ щӏыкӏэ бысым уиӏэу, зы ныбжьэгъу уиӏэу, абы уекӏуалӏэу, абы уамыгъэхьэщӏэу, абы урамыгъэблагъэу хъунтэкъым. Апхуэдэу джэгум укъуэплъу, ухыхьэу апхуэдэ зыгуэрэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а гупым я шхэн ефэным деж щыщӏэгъадзи, я щхьэ кърикӏуэн зыгуэрэ, я гугъуехь сытри а бысымым и гущӏыӏу. Иджы сэ джэгум дыкъыщыхэкӏыжынум, дыкъыщежьэжынум, бысым хъыджэбзым Мусадэкъ итхт, фежьэжыфынкъым, жиӏэмэ дыкъежьэжыфтэкъым, ауэ ари жаӏэтэкъым, къэлэбалыхъыу хьэщӏэ куэд хуейтэкъыми. Ахэр нобэ къыздынэсам псори си нэгум щӏэт, соцӏыхуж. Ауэ иджы сызэрыхэплъэмкӏэ къэнаӏым Сезгин ар. Иджы сэ бысым хъыджэбзым де бгъакӏуэти, бысым хъыджэбзым ехъуэхъут, тарчыным жепӏэти, укъызыкӏуари ищӏэт, удэнэ къуажэми хуэбгъакӏуэти, араӏэ, итӏанэ укъыщыхэкӏыжым апхуэдэу къыхэкӏыжт. Я унэм уеблагъэти, унэм урагъэблагъэти, зы шей уефэт, си къуэш. Куэдым ӏэнэ къагъэувт, гъуэгу къикӏат, зы фэ, зы цӏыхуфэ къыуапт, а уздекӏуэлӏа унагъуэми зы фэ ибоплъ. Ар ӏуэху лъапӏэу зыгуэрэт. Иджы гукӏэ долъадэхэр къуажэм дэнэ дей джэгу щащӏыр мобдейщ. Занщӏэу макӏуэри хохьэ. Зауэ банэ къикӏмэ хэт мыбы я бысымыр жаӏэт ипэм. Къикӏт икӏи Узуняйлэми джэгухэм. Зыгуэрхэри гукъеуэ зыгуэрхэри щыхъукӏи, хэт мыхэм и бысымыр жаӏэти, ипэ дыдэ бысымрат къагъуэтыр. Мухьэррэм сымэ ди къуажэ зэ къэкӏуауэ Дэуамлы кхъуафэжьым щыжеӏэж, ухуеймэ ар зэ къыджеӏэ. Уэлэ ӏэджэ дынэкӏуатэм пэжу, ауэ дэ шыкӏэ докӏуэт. Ахай, ахай. Уэли лъэсу дыкӏуэтэм. Лъэсу дыкӏуэтэм, уэли куэдрэ дыкӏуам жэрыщте. Ауэ ныбжесӏэнур Хьэнэфи, ноб а джэгум техуауэ, а гупу ущыкӏуам де, сэ зэзэмызэ щыслъэгъуар ныбжесӏынс. Мо гупу ухыхьам де бысым уиӏэу, сэ сщӏэрэ, хъарзынэу увауэ мысту, уджэгуу, дэжьуухэр пщӏыу, хъарзынэу ущымыстым де, мыхуэдэ ящӏт сэ слъэгъуа зэ-тӏэу. Хьэтиякӏуэр а гупыр фӏыуэ илъэгъуамэ, и щытыкӏэр, и хьэлыр, и мыстыр, я къэфэкӏэр, я уэршэрыкӏэр сытыр, псори фӏыуэ илъагъумэ, игъэблагъэрти, хьэщӏэмкӏэ зы мо дакъикъи сэ сщӏэрэ, ярым сыхьэткӏэ мысткӏэ ягъэуэршэрт мо хъыджэбзхэр ирашэу. Ар ӏейуэ Зыхуэупсэхэу жыпӏэрэт? сигу къинащ. Ар пщӏэрэ, иджы мыстым хъыджэбзхэри йозэш, щӏалэхэри йозэш, сэ сщӏэрэ. Мыхуэдэу зы ярым сыхьэт хуэдэу зыгъэпсэхуныр псомкӏи нэхъыфӏт, ауэ хъыджэбзхэмкӏи нэхъ мыст. Ахэри зегъэпсэху, мо тӏу-щы хъыджэбз яшэрти унэмкӏэ, а гупри яшэрти зы сыхьэт хуэкӏэ ягъэуэршэру аргуэру кърашэрт. Ау ар хабзэ дахэ дыдэу щыслъэгъуар сэ арауэ къысщохъу. Дапхуэдэу жыпӏэн уэ, Хьэнэфи, ар тӏэкӏу къыджепӏэмэ ди гуапэт. Уэлей, джэгу щащӏым, си къуэш, хъыджэбзхэр чэзуурэ зэрагъэпсэхут пэжщ. Ауэ щагъэпсэхунум де абы хэт тхьэмадэхэм мусадэ кърамыхыу, ӏизын кърамыхыу щӏэкӏмэ, уэлэ абы дауэшхуэ къикӏыу щытам. Яни ущыхуейм ухэкӏыу, ущыхуейм укъыхыхьэу апхуэдэ зыгуэрэтэкъым дэ ди адыгэ джэгур. Ущыхэкӏынум дей зы мусадэ къыӏрахт хъыджэбзхэр апхуэдэу хэкӏт. Ауэ жыхуэпӏэр джэгур яуха иужь нэхъ торпиллыхэм жысӏэн, нэхъ и бысымыр къуэтлъэхэм жысӏэн. Да, нэхъ зыхуэупсэхэм. А зыӏэрагъэхьэфу зыгуэрэт, уэлэ ар псоми насып яхуэмыхъут, ауэ жыхуэпӏар Мухьэррэм. А джэгу фӏыуэ ущыпхыкӏын хуейщ апхуэдэ. Фӏыуэ ущыпхыкӏын хуейщ а къуажэм апхуэдэу уэршэрыфын щхьэкӏэ. Ара, Önder? Уэлей ара дыдэм. Данэ сэр хуэдэу щӏалэбек ухъун хуейщ. Йогурт пэзэрым мыштэрий къохъу си къуэш. Атӏэ нанэхэр мо яжьэр фау, я нэ тӏэкӏу къыщӏэмыщу а щӏыбагъым хъыджэбзхэм де щызэхэтыр сэ пщӏэрэ. Зыгуэрхэм нысэ лъыхъуэу, зыгуэрхэм заплъыхьу. Мис абдей удэзэрыхьмэ, а нанэхэмрэ хъыджэбзхэмрэ я кум уи къэшэн абдей екӏуу ущодэуэршэр. Абдейр цӏыху куэдым насып хуохъу. Иджы Левент Абдейр дэгъуэ дыдэт. Иджы Левент абдей гушыӏэшхуэ къекӏуэкӏт Önder. Си щхьэ кърикӏуар зыгуэрэ къыбжесӏэжыфын, Мусадэ ди. Ахай, си къуэш, ахай. Ди къуажэ джэгу щащӏт, си къуэш, сэри сыщокъуэц. Уэлэ, сэ илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ хуэдиз хъуа мыр мы жысӏэнур. Иджы джэгу щащӏым дыкъыщхьэпроплъ, тӏэкӏуи куэдым я щхьэхэр тӏэкӏу ягъэтэмаму жысӏэнщ. Абдей джэгум дыкъыщхьэпрыплъу, Щхьэпрышауэ жыпӏа? Да, сэмэнлыкъ гуэрэ джэгу щащӏу, щӏалэ хьэщӏэ диӏэхэт, къыздикӏа къуажэри жысӏэнукъым. Ам сахэту жысӏащ, уэлэ, зы хъыджэбз дахэ хэт, зи слъэгъуаӏым, зи схэтми сщӏэӏым. Уэлэ, мы хъыджэбзым сыпылъыну жысӏащ. А щӏалэхэм зыр къыщылъэтри, уэлей упымылъын жиӏащ, хуабжьу ину. Лӏо, си къуэш сыпымылъыну? Упылъыфынум икӏи къыппылъынум, жиӏащ. Иджы а хъыджэбзым и анэри Önder жыхуиӏам хуэдэу а дорэшымкӏэ дэтти, нтӏэ фӏыуэ сытакъипӏащ, си къуэш, скӏэлъыплъ. Хъыджэбзым дей сыкӏуэс, абы уи анэ къоджэ, жысӏащ. Абы и фӏэщ хъуст мо хъыджэбз цӏыкӏуми. Хъыджэбзыр къэзубыд аби джэгум зыпыдупщӏи, и анэм деж шэс аби. Уэлей, жысӏас, мыр уипхъу, жысӏас, сипхъу, жысӏа, уэлей, Аллахьым емрилэ уи пхъум сыхуейм, жысӏас. Иджы абдеж щыт нысащӏэу хъуар, фызу хъуар дыхьэшхыу хуежьащ. И анэми жери, сэ сызэрыщытыр емыкӏумэ, сыхэкӏыжынщ. Хьэуэ, жысӏас, ущӏыхэкӏыжынур. Иджы гушыӏэ дахи къикӏт, зы сэвие иӏэт, зы сыныри иӏэт. Зыми и жагъуэ хъутэкъым мыхуэдэхэр. Иджы къуажэ джэгуи къэнаӏым, ауэ щыхьэрым сынакӏуэрэ моуэ сыхэплъэмэ, уэлей къозэуэнухэм я пхэнжу зыгуэр. Яни гушыӏэ хэлъу, хъуэрыбзэ хэлъу зыгуэрэ жыпӏэмэ, къыпщыхьэнуа, къозэуэнуащ. ӏейуэ зрихъуэкӏащ. Пщӏэӏым фэ нэхъ. Иджы абде сэ сызэплъу, сэ иужькӏэ къуажэхэм нэхъ сехыжу, сыщыцӏыкӏум къуажэ сыдэсами, иужькӏэ щыхьэрым сыдэсурэ, къуажэм сыщехыжам, ипэ дыдэ сыщехыжам зы джэгу слъэгъуати, ар ӏейуэ сфӏэгъэщӏэгъуэну псомкӏи сыхэплъащ. Псомкӏи мо сыт ящӏрэ, щӏалэр дауэрэ уэршэррэ, щӏалэр дауэрэ хыхьэрэ, хъыджэбзыр дэнэкӏэ щӏэкӏрэ, хэт хишрэ, хэт къыщӏэзышэжыр, бысымыр хэт, хьэщӏэр хэт, дауэрэ ущӏыхьэну, дауэрэ укъыщӏэкӏыжыну. Псоми мыхуэдэу сахуэсакъыурэ, сахэплъэурэ, хуабжьу сыгъэщӏэгъуэну мыр сыту культур дахэ, мыр сыту нэсауэ зы хабзэ иӏэу зы жылэ ди дэ жысӏэурэ апхуэдизу сыгъэщӏагъуэурэ ӏейуэ мо псоми степсэпсыхьу зэзгъэщӏэну яужь ситу апхуэдэурэ сыхьати, икӏи абы нобэ сэ сыгъэщӏэгъуэжхэм щыщхэр къыбжесӏэжынс. Дунейм чэтым джэгу щызыщӏу нэмыщӏ лъэпкъ бгъуэтынкъым. Ара? Пэж жысӏэр? Пэжщ. Чэтым. Иджы чэтым хэт жепӏыжыфын? Дэ чэтырат джэгу зыщытщӏыр. Джэгухэр чэтырат къыщекӏуэкӏыр жыпӏэкӏэ, иджы мыр адыгэм гурыӏуэнущ, Узун-Яйлэ дэсхэм гурыӏуэнущ. Ауэ ди адыгэгъуу Къэбэрдейм исхэм, Адыгейм исхэм, Урдун дэсхэм, сэ сщӏэрэ Европэм исхэм, Америкэм исхэм мыр яжепӏэкӏэ я фӏэщ хъуну зыгуэрэ. Ярэби, чэтым джэгу щыпщӏ хъун, къыбжаӏэнӏэ. Сабэр къелъэлъэхыу, кӏэрахъуэр ягъауэу, джэд гуэгушыр аткӏэ-мыткӏэ къыдэлъэту, сэ сщӏэрэ аткӏэ бо къыпытым жэм, былым я макъхэр къакӏуэу, кхъуафэм тесхэм. Адэкӏэ мо зызыгъэпщкӏуу Хьэнэфий жыхуиӏа зыщхьэпрызгъэшын нэхъ зыфӏэфӏхэр модэкӏэ жыжьэу загъэпщкӏуу, зыми зыкърамыгъэлъагъуу, ӏэуэлъауэ кърамыгъэкӏыу, сабэ къамыгъэтэджу, абде сытми зыгуэрэ къыщӏэупщӏэмэ, абде уэршэр тӏэкӏу къыщрадзэкӏрэ хуэм-хуэмурэ джэгум къыхыхьэжхэу, ауэ я щытыкӏэри Алыхьым и зы къурым ирамыгъащӏэу. Ара, Хьэнэфий? Ара дыдэм. Зыми ирагъэщӏэнтэкъым. Икӏи сабийхэм ахэм ӏейуэ сыхэплъыхьти, мыхэр дауэрэ ефэу пӏэрэ, мыхэр дауэрэ кърахьэкӏыу пӏэрэ, мыбы и хабзэр сыту пӏэрэ жысӏэурэ сыздэкӏуа джэгухэм, мис а дорошхэм сыдэплъэт нэхъ сыкӏуэурэ. Лӏо пӏэрэ мыбыкӏэ къыщекӏуэкӏыр, лӏо пӏэрэ мыбыкӏэ щащӏэр жысӏэурэ, мис абыхэм седаӏуэт, ахэм сахэплъэт. Нтӏэ иджы мыбы мыхуэдиз ефэ цӏыхур хабзэм тебгъэту зытепӏыгъэныр, зыр зым емызэуэныр, зыр зым зы къуаншагъэ кърамыгъэкӏыу зы щӏыпӏэм джэгур хьэгъуэлӏыгъуэр нагъэсыну а чэтым апхуэдиз щӏыхьэ къыщӏокӏыжыр зытеубыдэнур ӏейуэ гугъу зыгуэрэщ. Икӏи зыр зым ямышэчыфу, икӏи мыр зэкӏэ абы щӏэту хъуар щӏалэгъуалэу, псалъэ ягурымыӏуэну сэ сщӏэрэ зы щӏыпӏэ нэсауэ, мис а къомыр зытеӏыгъэнур, зы хабзэм тету зыхегъэтыныр ӏейуэ гугъу зыгуэрэт. Мис ар зыщӏри мис а бысым зиӏэныращ, бысым зиӏэ щӏалэгъуалэр и бысымым щхьэпрыкӏыу, и бысымыр сэ сщӏэрэ хиутэу. И щытыкӏэ сытхэр зрихъуэкӏынутэкъым, сыт хуэдизу ефами, сыт хуэдизу щхьэпришами, а и бысымым и хьэтыркӏэ зыщӏыпӏэ къыщыувыӏэнути, сытри зэткӏэ зыӏыгъыр бысымрат. А джэгу хьэгъуэлӏыгъуэ зийри, а зийми дэӏэпыкъур а бысымрат. Къуажэр зэткӏэ бысымтэ, езым и хьэщӏэ къришэлӏауэ, ар къигъэфэнущ, ар иригъэшхэнущ, абы зригъэпсэхунущ, ар хъун хуэдэу зыщӏыпӏэ дигъэувэнущ, абы нэрэ нэхъыжь гуп къакӏуэмэ, абы яужь къриувэхынущ, абыхэм ар ягуригъэӏуэжынущ, сэ сщӏэрэ, игъуэр къэсыр къигъэфэнущ, езым я хьэщӏэхэм лей къригъэхынукъым, сэ сщӏэрэ мыдейр псоми зэращӏэжымкӏэ тӏэкӏу жыдывгъэӏыжи, нобэ ди джэгухэр зэрымыхъумыщӏэр, нобэ ди джэгур хабзэ зэрытемытыжыр, къалэм джэгу щыдощӏ жари ди хабзэр зэкӏэ хаутэ, къалэм щытщӏми бысым диӏи хъунут, къалэ щытщӏми хъун хуэдэу дызэхэт хъунут. А къэзышэ щӏалэри, яшэ хъыджэбзри егъащӏэм адыгэм зыбгъэдэту ямылъэгъуа аитӏыр къашэу жьантӏэм дамыгъувэми хъунут. Аитӏур зыхэдзауэ, зыпыдзауэ, зыр зы дорэшым, зыр нэмыщӏ зы дорэшым дагъэтӏысхьэми хъунут. Зы щӏыпӏэкӏэ къамыгъакӏуэу, зыбгъэдамыгъэтӏысхьэу, зы ӏэплӏэ зрамыгъэшэкӏыу, фотограф зытрамыгъэхыу, видео зытрамыгъэхыуи хъунут. Ауэ мыхэр дэ тхузэфӏэкӏами, мис мыбы тӏэкӏу дытевгъэпсэлъыхь. Ниге Ниге de нэхъыжьыфхэ Önder ниге Sezgin жиӏам елъытауэ фи гупсысэм дей мы нэтыным еплъхэри зыгуэрхэр ятха занщӏэу ахэри седжэнщ зо ныщхьэбэ тӏэкӏу мыстыр зэсхъуэкӏрэ. Псалъэм папщӏэ Мадинэ Пащтыуэ, Пащты Мадинэ, Мадинэ Абла итхащ. Фи пщӏэ фӏыуэ псоми. Абы щыгъуэ щыӏа пшынауэ цӏэрыӏуэхэм тӏэкӏу я гугъу фщӏымэ ди гуапэщи. Иужькӏэ Уэтей Умар итхащ ули феджэфрэ феджэфмэ, ули феджэмэ. Бысым уимыӏэмэ джэгум уӏухьэу бысымыр хьэтиякӏуэр кърегъэдж, хьэтиякӏуэ çağırtıyordu. Хьэтиякӏуэр къакӏуэти гупым мо ӏуэхус иретын щхьэкӏэ мыст къегъэлъагъу, абы иужькӏэ мо хьэгъуэлӏыгъуэ и хъуреягъым хъуну хуэдэ щӏыпӏэ къегъэлъагъу жи. Абы кӏэлъыкӏуэу мыри седжэну сыхуейщ, Кляр Баяр итхащ. Гуп махуэ апщий, хуабжьу си гуапэщ. Куэд лъандэрэ сымылъэгъуауэ си анэш, си ныбжьэгъу, зи цӏэр куэдрэ зыхэсх адыгэ щӏалэхэр фызэрыслъэгъуар. Узыншэу етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм псори финигъэс, Левент уэри упсэу жи тхащ. Аращ мы кӏэлъыкӏуэ Мадинэ мыстыр еупщӏащ пшынауэ ӏэзэхэр. Абы и гугъу фщӏымэ си гуапэщ, мыбы и жэуапыр къэфтха ефта нэужь. Эндер зэблагъэ. Нетӏэ зы псалъэ къызэптри сӏэщӏэпхыжащ, Левент, сэ а мыстыр зэ дэнывгъэгъэси, тӏанэ. Сыджыхъур къыджеӏэж. Мадинэ ди шыпхъуми и упщӏэми тепсэлъыхьынщ. Иджы абде нетӏэ зи гугъу тщӏым а Уэтей Умэри жыхуиӏам хуэдэу а хьэтиякӏуэ таршын жыхуэпӏэм ӏуэхушхуэ техуэт си къуэш. А джэгур зэригъэкӏуэну, абы хэт и пщэ увын хуей, хэт къикӏуэтыжын хуей, ахэр иузэдыну, зэхигъэхуэну, абы хуэсакъыфыну, апхуэдэу зыгуэрэ абдей дэувэн хуейт. Щӏалэгъуалэ иджырейм хуэдэу хъунут. Ар псалъэ ӏэджэ ихьт, къихьыжт. А псалъэ ар щӏалэхэм, хъыджэбзхэм хуагъакӏуэт, гушыӏэ хэлъу, мо хъуэрыбзэ, щӏагъыбзэ щӏэлъу. Апхуэдэу псалъэ ӏэтӏыкӏэхэр жаӏэт, Эркан ищӏэнс. ألم تر كيف фэткэри нэф жиӏати, жи, فعل ربك хъыджэбз щхьэфэху жери хужакӏужащ. Зыгуэду гушыӏэ ӏэджэ къикӏыу, дыхьэшхынхэр къикӏыу, езы езыру зыдэгушыӏэхэм, псалъэ дахэхэр сытхэр зэрыжаӏэу, абдей зы адыгэ литератур зы эдэбият къыщекӏуэкӏт. Иджырейхэм хуэдэу телефон нумэрэныр WhatsApp-ына эклэ жаӏэкӏэ зэфӏэкӏтэ псори. Иджы апхуэдэу хъуащ, ауэ абде усэ хуэдэу, зы шиӏир хуэдэу, зы эдэбият, зы литературэ щызепхьэт. Дэхащӏэу кӏуэхэт, дэхащӏэу кӏуэжхэт. Апхуэдэхэмкӏэ ӏэзэхэр щыӏэт. Дэркӏэ нэхъ лъаеу, нэхъ нэхъыжьхэри ахэм тщӏэдэӏут. Тщӏэкӏауи джэгум мо жыпӏар кхъыӏэ зэ-тӏэу дэхьэ къыджеӏи зэдгъэщӏэнс, дигу идубыдэнщ жытӏэу делъэӏурэ, апхуэдэхэмкӏэ делъэӏурэ зэдгъащӏэт. Абде, а джэгум де нэхъыжьри, нэхъыщӏэри, хабзэри псори къыщекӏуэкӏт. Абы иужькӏэ тӏанэ тӏэкӏу гъэлалэу щӏэдзащ. Тӏанэ зауэ нэпцӏхэр къэунэхуащ. Зауэ нэпцӏ щӏагъэкӏти, зауэ, зауэ-банэ къэхъути, хамэу къэкӏуа хъуар джэгур зыхэзэрыхьащ, жаӏэт, кӏуэжти, езыр-езыру зыхэувэжти, джэгу ящӏыжт. Абы лӏыхэм сытхэм нэса. Иджы нетӏэ Мадинэ ди шыпхъум и упщӏэм дыкъэсмэ, абы щыгъуэ пшынауэхэр и нэхъыбэр цӏыхубз хъыджэбзхэр. Кӏуэрэ зыгуэрэ тӏэкӏу хуахьу, абы щыгъуэ фэеплъу хуахьрэ енэ-ядэм жраӏэм зы бысым езым и гъусэу къыдащӏыгъуу, уеягъ зы хъыджэбз гуп къыдащӏыгъуу, ар къашэу, пшынауэу ар яӏэу щытащ, хуэсакъхэу, ирагъашхэу, ирагъафэу, зрагъэпсэхуу, гугъу ирамыгъэхьу, апхуэдэу ягъэлъапӏэу, щыкӏуэжми зыгуэрхэр дащӏыгъурэ фэеплъи адрей-мыдрейхэри иратурэ яшэу зэрыфщӏэжыр. Абы Дениз нэхъ хищӏыкӏыну пӏэрэ жызоӏэ. Хьэтыкъуей пшынауэ щӏалэм хъуа ди къуажэ къыдэкӏащ сэ зэрыслъытэмкӏэ. Ипэ дыдэ, ипэм бзылъхугъэ щеуэ, пшынэ щеуэм, ӏэпэ пшынэкӏэ еуэхэт. И макъыр цӏыкӏууэ къикӏт. Джэгур нэхъ, дауи жысӏэн, нэхъ хуэм-хуэмрэ ирекӏуэкӏт. Бэркъукъукӏэ щӏидза хъуа, Джэндара бэркъукъукӏэ щӏидза хъуа щӏалэ пшынауэр. Ар ину еуэт, ӏэтауэ еуэт. Джэгум нэхъ мис къыхагъэхьэт. Дауи жысӏэн, heyecan şey yapıyorlar. Халъхьэт, yani нэхъ джэгур нэхъ гухехьауэ, нэхъ ӏэгур нэхъ дищтэуэ, къафэр нэхъ игу хыхьауэ еуэуэ, нэхъ джэгушхуэ хъут. Бэркъукъу иужь Эрдал, нэгуэрхэр Эрдал пшынэ еуэу щӏидза, куэд дэмыкӏыу zaten зэныбжьэгъу дыдэ. Абы яужь генэ Джэндархэр Ешадин еуэу щӏидза. Ди къуажэкӏэ пэжу ухуеймэ, къафэ ебгъэуэнмэ, Эрдал иреуэ, Шэшэн ебгъэуэнмэ, Бэркъукъу иреуэ жауэ, апхуэдэуи тӏэкӏу зэщхьэщыхуауэ еуэхэт. Къэбан Сечки къыдэкӏа тӏанэ. Сечкини зэрар имыӏэу, ахэм якӏэ ӏэлъыпхъэу мысхъуа тӏанэ zaten щӏалэхэр куэду еуэу щӏадзэри мысхъуащ ар. Щӏалэ пшынауэхэр дэ ди къуажэщ нэхъ щыщытар. Нэгъуэщӏ хэт нэхъ пшынауэшхуэ итар сымыщӏа, сэ зэрыщӏэмкӏэ Бэркъукъукӏэщ мыр къызэрежьэр. Рагъэп, Уэтей Умар уэ хуэзауэ упщӏэ итхащ, ауэ тӏэкӏуи ар сыноупщӏынущ. Тэмэм. Иджы мы джэгум хуэгъэзауэ сэ зыгуэрэ жысӏэнщ, Умар къэупщӏат си гугъэм. Дэ мыр ди щхьэ кърикӏуащ, Мэлакъ дыкӏуэщ, Шыпщхьэблэ дыщыӏэри, Аслъэнхьэблэм джэгу дэт жари дыӏухьэжауэ, тӏэкӏуи гувати, джэгур щащӏ унэм и гъунэгъуу дыкӏуащ, ауэ сэ ипэкӏэ сихьэщӏауэ ныбжьэгъу дэсат, зыгуэрхэр дгъуэтыну пӏэрэ жытӏэри, нэхъ си нэӏуасэ сымыгъуэт, ауэ ахэм яхэтауэ зы щӏалэ къысхуэзэри, мыхуэдэу джэгум дыхэпшэт жетӏэри, щӏалэм апхуэдэу дыкъицӏыхужащ, дызыщӏэупщӏа иужькӏэ, джэгум дыхишэщ, дыкӏэригъувэри, апхуэдэу дыхыхьауэ щытащ. Тарчын кӏуэ ущӏэ уцӏыху зы дэмыт мы къуажэм щыщуэ, си гугъэм Тарчыным я хьэтиякӏуэм зыгуэрэ хъыбар ибогъащӏэри, абы укӏэрегъувэ джэгум. Ауэ мыхуэдэуи Бысым тхуэхъу щӏалэр дыкӏэригъувэри, нысашэр дызыхэтын хуэдиз дыхэта иужькӏэ, жытӏыпхъэӏамэ яжетӏэурэ дыкъыхэкӏыжат апхуэдэу. Мы Умар и упщӏэм теухуауэ мыр жысӏэнщ сэ. Мы пшынауэхэм хуэгъэзауи Мэрзей Илхьэнхэ дыкӏуауэ Тхьэм хъеркӏэ дяпэ иригъэт. Абы зыгуэрэ жиӏэжауэ зэхэсхащ, ар къывжесӏэжынщ, хуеймэ. А къуажэм дэсащ Бадзэхэ Хьэӏишэ жари куэду цӏэрыӏуэуэ пшынауэ. Иджы ди унэкъуэщ дадэ и ныбжьэгъут Мэрзей Илхьэн зэрыжиӏэмкӏэ, джэгум дауэ хъуми зым зым шут, абы щыгъуи зы дыджэгурэт. Сытми, си пыӏэр сыфӏихьри жиӏащ, сыкъыщӏэмыхьэурэ, Бадзэ Хьэӏишэ зэрыт шыгум иридзати жиӏащ, Бадзэ Хьэӏишэ къищтэри пыӏэр щхьэритӏэгъащ, жи. Сыщхьэритӏагъэм фи унэкъуэщ и ныбжьэгъу дадэм щхьэ, жи, ди унэкъуэщ дадэм щхьэ, зигъэгусэри къыхэкӏыжыну хуежьати, гуп ӏуэху хъури ирагъэзэжат, жери къызжиӏэжащ апхуэдэу. Deniz ныщхьэбэ бгъэгусауэ ара зикӏ зыгуэр жыпӏэми, Deniz? Deniz утыку итик. Уи макъыр хъуӏым. Oraya къэмыкӏуэ уи макъыр. Дэнэ? Deniz mikrofonunu açması lazım. Deniz abiye bir selam yollayak dedik ama Deniz uyumakır bu. Ha mikrofonu zaten dağıt. Nereden akutin git çekeceğiz herhalde. Tamam tamam. Ne akutin? Dağıt dağıt. Къэпсалъэ, бгъэгусауэ ара жызоӏэ, зикӏ зыгуэр жомыӏэ уздэщысри. Макъыр накӏуэми аращ. Накӏуэрэ? Къокӏуэ, къокӏуэ. Къокӏуэ, къокӏуэ. Сыныводаӏуэ, дауэ дэ дыщыщӏалэм къуажэм дыдэса, Айсен къэкӏуауэ къэкӏуащ, дыдэсащ. Ауэ къуажэ куэд къуажэм зыхэсащ, къэеващ. Къуажэм апхуэдэу щытӏуэтэжын хуэдиз щыдгъэщӏаӏым. Накӏуэрэ, си макъыр лэвэ? Къокӏуэ, къокӏуэ. Мыбы теухуауэ мыбы нобэ нэхъ сэ зэкӏуэкӏауэ сезгын тӏэкӏу. Иджы щыӏэхэм хабзэр къащыхъу хъуащ. Мыр ӏей дыдэу къытхыхьащ. Хабзэр зыгъэзэщӏам хабзэр зезыхьэм фӏыщӏэ ищӏэ хуэдэу къыщохъуж. Мыр фӏыщӏэ хабзэщ. Deniz abi o kulaklığı komple çıkar tekrar yayına gir abi. Onu takma abi kulaklığı ve komple çıkar abi. Нэхъыфӏ хъунущ апхуэдэ си гугъэмкӏэ. Накӏуэрэ, си макъыр? Абы къыщишэкъым, унэм фӏыуэ къыщишэкъым, телефоныр нэхъыбэу аращ гугъу дезгъэхьыр япэм. Нэхъыфӏщ, нэхъыфӏщ. Щӏыбым щӏэкӏ, щӏыбым. Адыгэ пшынауэхэм нэсымэ, сэ Ракъым жиӏам ипэ Къущхьэ Догъуан, ипэ дыдэ щӏалэу пшынэ еуахэм ящыщ, хуабжьу дэгъуэу еуэу щытащ, хуабжьу цӏэрыӏуэт. Псоми фощӏэ пщыгъуэ. Пэжщ, щыуагъэ щӏэкӏын. Ар псоми япэ итащ. Си къуэш дызэбгъэдауэ псалъэ здынэсам сэ куэдрэ зэхэсхыфаӏымэ, макъыр печ, сэр макъ сщӏэӏым. Мы упщӏэм пшынауэхэм елъытауэ хэлъхьэну зыгуэр жыпӏэрэ? Абы кӏэлъыкӏуэ Хьэнцэгуащэ сыноупщӏынущ. Абы кӏэлъыкӏуэ ныги зэ Хьэтиякъуэ фыжыпӏащ. Абы кӏэлъыкӏуэ Тарчын фыжыпӏащ ныги. Тарчын сыт щхьэкӏэ жаӏа хъуа. Ар ныги мы нэтыным нэмыщӏ къалэми къэралхэми еплъхэми Тарчын жаӏэу я гугъу ищӏыр сыту пӏэрэ жаӏэу жаӏэнкӏэ хъунси, ар а псалъэр дэнэ къыхэкӏа, дауэрэ хъуа? Ари сэ сыноупщӏынущ мыбдеж зэ. Левент ипэщӏыкӏэ Тарчыныр иужькӏэ зэрызэхэсхыр хьэтиякӏуэ жаӏэ. Ауэ дыщыуэнкӏэ хэлъ мыбы, ауэ мы джэгу зэгъэзэхуэным джэгу Тарчын жыхуэтӏэр, хьэтиякӏуэ жыхуэтӏэр зыхахыр, джэгум къезыхьэкӏыр ипэм иджы хуэдэтэкъым. Абы иджы темыхьэмэ нэхъ игъуэу къытщохъу. Ар тӏэкӏу куус. Ара. Абы ди акъыли нэсынкъым, ди ныбжьри нэсынкъым ар зэрыхахым. Tamam. Хуэдэу къакӏуэ ар. Ауэ иужькӏэ мы къалэ дэсыным къытхуихьауэ, щӏалэхэм хабзэр тӏэкӏу къагурыӏуэм хуэдэу зэрагъакӏуэу хуежьэри, джэгур нэхъ зыхимыгъэзэрыхьу зыӏыгъыфын, нэхъ губзыгъэу, нэхъ щӏэх къэмыгубжьу мыр хэт зыблихын жаӏэу нэхъ гурыхуэ, нэхъ щӏалэфӏхэр джэгу утыку ирагъэувэу щӏадзащ. Ипэм хуэдэу тэӏым жаӏэ, данэ сэ зэрызэхэсхам. Иджы хуэдэтэкъым, ипэм адыгэ гупым уахыхьэн папщӏэ щхьэгъэрыт ухъуфыныр зы лӏыгъэт, щхьэгъэрыт. Джэгу ухыхьэу укъэфэн, апхуэдэу увыпӏэ бгъуэтын. Нэхъыжьитӏ ежьауэ гъусэ уащӏмэ, ар лӏыфӏэщ, ян. Арат къыщежьэр. Ауэ иджы гъащӏэм щхьэгъэрыт мыхъуфар унафэщӏ мэхъуф, хъарзынэу. Иджы тхьэмадэ дыгъуэтыжым дэнэ щхьэгъэрытым блэкӏ. Иджы зи бзэ зымыщӏэжым зыри хузэфӏэкӏын ищӏэжыфынкъым. Дэ ди бзэр тщӏэжкъым пэ дыдэ. Бзэ зымыщӏэм тхьэмадэи хъункъым, щхьэгъэрыти хъункъым, адыги хъункъым. Дэ ди бынхэм адыгэбзэ тхуегъэщӏэжкъым. Нобэ зыри зымыщӏэм зыгуэрэ зыщӏэм яужь иувауэ, абы ищӏар зригъэзэхуэжыну яужь йохьэ фӏэкӏа, ярэби мыбы мыр кърихьэжьати, сыдэӏэпыкъунщ, зэзгъэпсынщӏэнщ жиӏэкъым. Фӏэкӏа, уэлей дэ адыгэ гупым къытхуагъэгъуа куэд щыӏэм, куэд къытхуагъэгъуащ. Зэныбжьэгъуитӏ хъыджэбз дыхъуати, щӏэупщӏэну щыхуейщӏым, адрейм еупщӏыну щызэхихым жэри жриӏащ, ауэ мыпхуэдэу зыгуэрэ сылъыхъуати, къоупщӏын жаӏэ, щыжиӏэм и ныбжьэгъум, умыгузавэ си къуэш, узытемыт жысӏэнкъым, жиӏащ жи. И ныбжьэгъум зыкъигъазэри, сэри сыщышынэр ара, жиӏащ жи. Абы ещхьу дэ дызытетыр тхужыӏэжкъым. Дызынэсар тхужыӏэжкъым. Дэ гене кӏапэм деж щытлъэгъуащ, ауэ дэ къыткӏэлъыкӏуэхэм апхуэдиз яхузэфӏэкӏыжынукъым. Нобэ зы нэчыхьытх хузэблэхынурэ щӏалэ дапщэ диӏэ. Зы нысащхьэ щхьэгъэрыт кӏуэфынурэ щӏалэ дапщэ диӏэ. Иджы зэманым зедгъэкӏун хуейщ. Абдулэдин зыгуэрэ жиӏэт, псомэ фощӏэж, адыгэр шым къепсыхи къуажэм къыдэкӏын хуейщ, жери. Мы пщащэм зыхуэсахэм пэж дыдэ Дернекым тиятро клубыр жери апхуэдэу Левент дыкъяцӏыхуащ. Апщыгъуэ Önder ищӏэжынщ, мы салон джэгухэр къыщежьам щӏалэ гуп дыхъуэс, Беледей салон дыкъэтэджри джэгур дыбжьэрын дыхуежьат, щауэмрэ щӏа нысэмрэ зэбгъэдэтӏысхьэн жытӏэри. Пщӏэжын хуейщ ар Önder. Сытыр? Беледей салоным кӏуауэ тупкӏэ къофэ, а щауэмрэ щӏа нысэмрэ утыку къихьащ жытӏэри вагусэр дыкъыщӏэкӏыжыну щытащ зэ. Ури ӏэджэрэ дахэзэуэха. Хуэдэ ӏуэху къэтӏэтам абы. Фэ фадия къэзышэр адие, къафшэр адие, ари адие, мари адие. Нтӏэ тӏу адие джэгу къэзымыщӏэр. Фэ даурэ фадие. Хуэдэну адие джэгу хуэфщӏынущ жаӏэу дапэувти, я джэгур дэ ди джэгу си къуэш. Хабзэр мыпхуэдэу кърекӏуэкӏри, мыбы щӏыкъу хэбзэрыхь жаӏэурэ ӏэджэрэ дызэфӏэнау, ӏэджэрэ апхуэдэ абыкӏэ дызэхэзэрыхьащ. Иджы едумыгъэкӏумэ, салоным дэ зыкъыдригъэкӏунущ. Жэбагъы жиӏауэ хабзэр зэманым декӏуращ. Уэлэ зыми гум жопэм умылъа дыхьэпӏэм къикӏи еӏунщӏурэ дэхуэ жимыӏэ. Шыкӏэ хадэм ихьатэкъым, ауэ гуми къикӏи пщӏантӏэм дэхуэ жиӏэм зыри, ауэ мы зэманым зыдедгъэкӏун хуейщ. Сэ нэхъ ӏей дыдэу си хъуир адыгэм хуэгъэзауэ нобэ жаӏэм щыӏэжкъым. Адыгэм хэмызагъэу псалъитӏ щыӏэмэ, зыр щымыӏэжращ, адрейри ягъэкӏынкъым. Кӏынс. И чэзу пщӏамэ ягъэкӏынс. Щымыӏэнкъым жаӏэу зыри щыӏэкъым. Адыгэм ауэ жиӏакъым, хьэдрыхэ хабзэ щыӏэщ жиӏэу. Хабзэ зыхэмыс зыри щыӏэкъым. Сыт ищӏэ хабзэ хэлъу щӏэ жиӏащ абы. Узауэми, уефэми, укъафэми, удыгъуэми хабзэ хэлъу щӏэй, абы зыхуэгъэгъупӏэ иӏэщ. Хабзэ зыхэмыс щыӏэ, мор къэмынэжа, дэ дызыгъэунэхур а къэмынэжаращ. Къэнэжащ си къуэш, зыщӏыпӏэ кӏуаӏэ, щыдгъэӏэмэ. Кӏынт си къуэш ягъэ, имычэзу пщӏамэ. Лӏо пхэнжу дыбэкъуамэ, тазыр къытедгъахуэр, уэрэ ар пхуэдмыгъэгъуну жытӏэу къедгъазэуэ, гушыӏэ теухуауэ едгъэзэщӏэж. Кӏыт, дэнэт, ягъэ кӏыт. Ягъэ кӏыным дгъэтӏылъым, щыӏэжым жытӏрэ щыгъупщэ къыдэдзыхмэ, дыкӏуэдыжынущ. Ди бзэри тщӏэжынукъым, ди хабзэри тщӏэжынукъым. Иджы зэман фразэ къыхухъу. Си адэм седэӏуащ, тхьэмадэм седэӏуащ. Хъарзынэу псалъэ дахэ куэдым жаӏащ, хабзэ къызекӏуэкӏахэри жаӏэж, ауэ мы дэкӏар зымыщӏэм, лӏо Тыркум ар зыӏэнтыхэу жаӏэ, ауэ сэ си бзэм къызиӏуантӏэкӏэ, къызыхэкӏар зымыщӏэжыр здэкӏуэну илъагъужынкъым, ищӏэжыфынкъым. Дэ нобэ мыхуэдэу дызэхуэсми, мы хабзэр зэрыкӏуэмрэ зэрыхъунумрэ нэхъ дытепсэлъыхьмэ, дызэплъэкӏыурэ, къызэдмынэкӏыу, нэхъ гурыӏуэгъуэ хуэдэу къысщохъу, нэхъ къытщхьэпэжын хуэдэу къысщохъу. Фӏэкӏа, уэлэхьи, сэ Къайбан сытесащ, Аллахь рахьмэт ирехъу, тохъукӏырамитым сэ си ныбжьэгъум сазыхесам хуэдиз сахэсащ. Гуэбэшы жэмыхьэтым сахэсащ. Хьэд, нобэ ахэм я къауэршэрамрэ абы я псэукӏэмрэ дэ нобэ егъащӏэкӏэ ней тлъагъужыну, ней дэ дыпсэужыфыну. Ауэ дыпсэуфын хуейщ. Адыгэ дыпсэун дыхуейу щытмэ, зэманыр дыдекӏун хуейщ. Мыри дэращ зыщӏэнур, си къуэш. Аулэдин жиӏауэ къэбгъэзэжу хадэу ухъужыну, лӏыку фыхъуащ жаӏэм нэхъей. Иджы дэ ди ныбжьэгъухэм мындэ зыхэтым, мо зэ зэплъэкӏмэ, а джэджэщ щытщӏхэм щыгъуэ тшэчар къыдапэсар псоми дощӏэж ар. Уэлей, коммунист дащӏам, пэжым куэд жаӏащ, хъарзынэщ, жареи, къырыдедаӏуи жареи, нобэ блэнти зыхуейщ ахэр. Къыдэдэӏуэнухэмэ, дайдэӏуэнумэ, хъарзынэщ. Дэгъуэщ, ау мыр зэрыхъуну иджы ипэкӏэ, ныкӏыхь щыдгъэтыжыну. Щыдмыгъэтыжынумэ, шэхьир мыр зэрыхъуну сыт хуэдэ? Джэгур щыдгъэтыжыну, щыдмыгъэтыжынумэ, зэрыхъунур сыт хуэдэ? Блэкӏами тепсэлъыхьынщ, ау ипэкӏэ тхьэбзу. Хабзэ нобэ хабзэ тхьэузын дэрэ къэна, яӏэтыжыпас, я гъяӏухум къызекӏуас. Дэрэ дытеубыдэ, я ди бынхэм адыгэбзэ ящӏэжыр. Фи щхьэ згъэувыну къысхуэвгъэгъу. Эртан псалъэ уэстынущ, ауэ мыбдеж зыгуэр жезыну сэри сыхуейщ елъытауэ, сынэхъыщӏэщ, ауэ. Ныджы Тхьэм шыкуркӏэ ипэрей хабзэхэр дыгъым, зыгуэрхэр зэрихъуэкӏащ, дунейр зэрихъуэкӏащ, ди щытыкӏэри зэрихъуэкӏа хъуащ, ауэ Тхьэм шыкуркӏэ ныджыри мащӏэми ипэрейм хуэдэ мыхъуми, иджыри дис, ар дызолъагъу, къакӏуэ щӏэблэми зыгуэрхэр дызолъагъу. Псалъэм папщӏэ, илъэсищэ ныкъуэ ипэрей зэманым хуэдэ хъунукъым, гъащӏэр дуней псори зэрихъуэкӏыр, бзэр мэкӏуэдыж, арат, морат, дауэ, ауэ иджыри зыгуэрхэр дис, иджыри дыгъ хабзэхэри дис. Думп дыхъуакъым Тхьэм шыкуркӏэ. Апхуэдэ жесӏэнщ. Абы кӏэлъыкӏуэ Дениз, уэ жыпӏам елъытауэ зыгуэр ныги Узуняйлэм 1173 мин я кӏэлъыкӏуэ илъэсыр ныги занщӏэу си къайнам. Етӏуанэрейуэ 1172-рэт, бгъурэт сытми хабзэм елъытауэ мыс ящӏат, зэхуэс ящӏат, унафэ къащтат зэхуэсхэри. Иужькӏэ Мараш къалэм апхуэдэ зыгуэр ящӏащ блэкӏа гъунэгъу илъэсхэм. Сытми мыпхуэдэ зы хасэм жызоӏэ, хабзэм теухуауэ мыпхуэдэ унафэхэри ӏэмалыншэу хуэдэ сэ къысщохъу. Ныги салон джэгу дарат мурат жиӏэу зыкъом вариант къыхэкӏа хъуащ, щӏалэгъуалэхэр емыдаӏуэу хъуащ, нэхъыжьхэр утыку имыхьэ хъуащ, сэ зыгуэр жесӏэмэ едэӏуэнухэм. Сэ сыт щхьэкӏэ мыст ӏей сыхъун, аращ, моращ жаӏащ. Сытми сгъэкӏыхьын апхуэдэ зыгуэр игъуэ щӏын хуейӏэ. Хьэнэфи, уэ зыгуэр сэ жесӏам елъытауэ дауэрэ? Левент, си къуэш, уэ жыпӏам елъытауэ нетӏэ чэт джэгум и гугъу ищӏащ Сезгин. Чэт джэгур дэ ди нэгум къызэрыщӏэнамкӏэ ӏейуэ тфӏэкъимэтлыс, тфӏэлъапӏэс. Иджы пэжым ухуеймэ, дэ джэгур джэгум цӏыхум игу къинэр лӏо жыпӏэрэ укъызэупщӏмэ, уэридадэс, унэишэс, щауэишыжщ. Мыхэр зыхэмылъ джэгур джэгукъым, си къуэш. Сэркӏэ. Иджы ар щыхьэрым пшэмэ Önder а фи Асри mezarlıхым де уэридадэм зы гурылъты къидгъэкӏауэ щытат цӏыхужрэ. Илъэс куэд хъуащ. Уэридадэр си уэридадэр уэридадэ щӏалэхэм жаӏэн хъуащ, лӏыжьхэм жрамыгъэӏэн хъуащ. Зэныкъуэкъури си къуэш, икӏи тхьэмадэс, икӏи хасэм пэрыту унафэщӏхэм зы. Иджы абде уэридадэр щыхьэрым къемыкӏуэу арат я гугъэр. Belki ахуэдэнщ абде тырку къуэмщыщ куэди яӏэ сыт сауэ. Мы псалъэр зи а махуэм къабыл тщӏам. Дэ жыӏэ уэридадэр дӏэтащ. Уэридадэр уи адэ къихьаӏым уэ пӏэтыжыну. Иджы салоным си къуэш декӏуэлӏэну дымэжбурӏэ щыхьэрым дэсхэр. Дымэжбур. Нэгъуэщӏ джэгу щӏыпӏэ диӏиӏым. Ау салон щӏыхьэпӏэм деж щауэм янэмрэ ядэмрэ щытыну мэжбурӏым си къуэш. Зэгъэзэхуэн хуейр мыдейхэращ. Зэгъэзэхуэн хуейр мыдейхэращ. Фӏэкӏа иджы затэн къэзышэмрэ къашэмрэ цӏыху пэлъэщыжӏымкӏи. Унафэр зиӏисыр тӏот лӏыжьым ящӏа унафэм унагъуэри ирикӏуэт, жылэри ирикӏуэт, гупри ирикӏуэт си къуэш. Иджы унафэр нэмыщӏ щӏыпӏэм щащӏ хъуаси аращ псори. А салоным дыщӏыхьэну дымэжбурщ, ау уэлей нысэри къыщӏэуджын щымыӏэ, къэмыуджми ягъэмыкӏын. Псори зыбиркӏыжа иужь къагъэуджми хъун, ау мыхэр зэхэхыгъуей хъуащ. Пэжым ухуеймэ, ди бзэ тӏэкӏур тхуэхъумэмэ, уэлей къигъэзэжу къуажэм джэгу, къуажэм йокӏ, Къайсэр джэгу щащӏри нысэр къашэри къокӏуэж. Унафэр Къуажэм джэгу щащӏ. Иджы сэ сигу иримыхьу зы псалъи щыӏэс. Хабзэр къекӏуращ жаӏэ. Апхуэдэу зэрыхъуу хэр псоми ӏуэхум къекӏур хабзэ ящӏ. Псоми я ӏуэхум къекӏур хабзэщ. Ар апхуэдэ. Ар апхуэдэ. Иджы къуэш, Мы псалъэм хабзэм укӏытэ хэлъщ. Хабзэм цӏыхугъэ хэлъщ, хабзэм адыгагъэ хэлъщ. Хабзэр бэӏэтыжмэ, укӏытэр уоӏэтыж, цӏыхугъэр уоӏэтыж, адыгагъэр уоӏэтыж. Нобэ и адэм темыхьэу, и благъэм темыхьэу, и нэхъыжьу хъуам темыхьэ щауэр къапшэрэ къэбгъафэу, нысэм и гъусэу къэбгъафэу салоным къыщӏэбгъувэмэ, укӏыти къыпхуэнэным, хабзи къыпхуэнэным, зыри къыпхуэнэным. Нтӏэ лӏо зытебухуэжынур укӏытэ уимыӏыжмэ, хабзэ уимыӏыжмэ, гугъуехь уимыӏыжмэ, псори ӏэтыжрэ мырас иджы къекӏур жыпӏэмэ, Тыркум къебгъэкӏумэ, Куртым ебгъэкӏумэ, уэ усытыж, уэ укъэбэрдей, уэ уадыгэ, уэ усытыж, зым уемыщхьыжмэ, о зызыгъэпщкӏуа щауэм ядэр, зызыгъэпщкӏу хъыджэбзым нысэм ядэр, псори утыку итмэ, псоми ӏэплӏэ зрашэкӏыу фотограф зытрагъэхымэ, абы щыгъуэ сытым ущыукӏытэжын, сытым и ӏэфӏ къыпщӏыхьыжын, яни зым зыри къыпхуэнэжынукъым. Нтӏэ хабзэр зыткӏэ пӏэтыжынумэ, дэри тырку дыхъужынумэ, дыкӏуэнси мыхуэдиз дыщӏызыхуэсыжыни щыӏэм, дыщӏыуэршэрыжыни щыӏэм, ди бзэр щӏэтхъумэжыни щыӏэм, хабзэ уимыӏыжмэ, бзэ уиӏэмэ лӏо хъунур. Нобэ мес Токат щыӏэхэм даул зурнэкӏэ джэгу ящӏ, ну абы адыгэ жыпӏэу укӏуэкӏэ я джэгум ухыхьэфыну. Хьэнэфи пщӏэжрэ, мыс даулкӏэ укъафэти Аушэрхэм я джэгум щыгъуэ. Мы адыгэхэри тӏэкӏу дгъэгуфӏэнщ жари даулрэ зурнэкӏэрэ шэшэн къытхуеуэхэти, уэлей сэ шэшэн къреуэ даулкӏи сыкъэфэн, зурнэкӏи сыкъэфэн жери къытехьауэ къафэт. Ауэ нобэ Гуэксун лъэныкъуэр, Тохъат лъэныкъуэр, мы адыгагъэр зэкӏэ зыӏэтыжа, хабзэр зэкӏэ зыӏэтыжам хуэдэу абы я джэгум ухыхьэрэ даул зурнэкӏэрэ адыгэбзэкӏэ упсалъэу джэгу пхуэщӏыну? Лӏо абы къикӏыжыну? Щӏэх-щӏэхыу дывгъэкӏуэдыжи, щӏэх-щӏэхыу ди губампӏэхэр дывгъэгъэтӏысыжи, ди бынри иретыншыж, дэ ди адэхэр адыгэт, ди анэхэр адыгэт, жрамыӏэж абы дывгъэкӏуэдыжи, девгъэжьэж. Тхузэфӏэкӏынури дымыщӏэмэ, тхузэфӏэкӏыным щхьэкӏэ гугъу демыхьыжмэ, лӏо абы сэ сыадыгэщ жыпӏэу къэбжыхьу утыку уитымэ къикӏынур абы. Сэра сэркӏэ зы къикӏынукъым. Сыт пхуэхъумэми ар быхъумэн хуейщ. Мес хэкум щахъумэфам, аби нысэри къэзышэ щӏалэри утыкум итщ, ари къафэу утыкум итщ. Нэмыщӏ къэралхэми апхуэдэщ. Иджы псори ар дымыщӏэжыфыну ара? Тхьэурэ тфӏэфӏыжу унафэр Хьэнэфий жыхуиӏам хуэдэу зымыщӏын зимыхьэкъым еттауэ абы яужь диту ара? Иджы хъыджэбзра унафэ зыщӏын хуейр, фызра унафэ зыщӏын хуейр, къэзышэра, къэзышэм и анэра? Хуэжыжынэ унагъуэ, сэ сщӏэрэ илъэс уздэс къалэм зы унафэщӏын, пхуэзыщӏын зыри бгъуэтыжа? Зэкӏэ дгъэкӏуэдыжамэ, хъарзынэщ, зыми яужь дитыжынкъым. Зи гугъуи дехьыжынкъым. Ди хабзэри зэкӏэ щыдгъэкӏуэдыжакӏэ, ди бзэри дгъэкӏуэдыжынщ, дытӏысыжынщ. Ниге зэ зэ Deniz фыкъэпсалъэ тӏэкӏу зыгуэдгъэпас ар тӏэкӏу. Deniz зэ Deniz къакӏуэ зэ Ниге япэ гижэ псалъэ еттынур Шек Эртанс, абы кӏэлъыкӏуэ Эркан, абы Эркан иужькӏэ Дениз естынущ. Иджы дэ мыпхуэдэхэм и гугъу тщӏащ, ауэ мыпхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ нэхъ гугъу мыстым щыпсэур езыхьэращ. Дэ мыпхуэдэ жыдоӏэ, ауэ уэлей Германым щыпсэур сыт жаӏэн? Зыгуэрхэри хэплъхьэнут уэ, Эртан, къеблагъэ, Эртан. Ниге псо жытӏар псори дэ ди адыгэхэм ди хабзэщ. Дытӏысмэ екӏуу псори масэ щӏыӏум къытыдолъхьэ, псори пэжуи жыдоӏэ, дигу илъри псори жыдоӏэ, ауэ мыхэр зи лажьэри дэра мыгъуэщ. Ниге нэмыщӏ лъэпкъхэм ущыхэзэрыхькӏэ, дэ япэм тыркухэм дыхэзэрыхьащ, ниге нэмыцэхэм дыхэзэрыхьащ, ауэ культурищым дыхэт хуэдэу апхуэдэу къохъу ниге. Узыхэт лъэпкъхэм, узыхэт къэралхэм я культурри къыбощтэ мыгъуэ, пэжщ. Ауэ дэ ди хасэхэм апхуэдиз дыдэ къимэт етта сфӏэщӏым. Хасэхэр дэ ди къуажэ цӏыкӏухэ хуэдэу мыст тщӏын хуеящ, дэтӏэтеин хуеящ. Къуажэм укъыщыдэкӏыжакӏэ, уи къуажэу къэплъытэнур хасэхэращ. Хасэхэр хуабжьу цӏыкӏуу къэдгъэнащ. Иджы мы хасэхэм хабзэ щыӏэн хуейт, ауэ хасэхэм щыӏэхэм и нэхъыбэми хабзэр нэхъыфӏу зы цӏыху щыӏэ мыгъуэкъым. Зыгуэрым упэрыуэнумэ, хабзэр фӏыуэ пцӏыхун хуейщ. Куэдыр сэ слъэгъуар мыращ, мо ӏухауэ упсэлъэн хуеймэ, куэдым щӏэшынэри, яу хабзэ жытӏынурэ зыгуэрэ жытӏынуси дэ емыкӏу дыкъащӏыну пӏэрэ, жари и нэхъыбэм зыри пэрыуэхэм. Абы щхьэкӏэ хабзэр дыгъэпсэун щхьэкӏэ, мыст диӏыжын щхьэкӏэ хасэхэм яужь дитын хуейщ, хасэхэр нэхъыбэу дыкӏуэн хуейщ, ахэм дыгъэкӏуэн хуейщ. Умыгъакӏуэмэ, зыхэт къэрал Хабзэ фӏэщӏыжу апхуэдэу цӏыхухэр диӏэ хъуащ ныджэ. Итӏанэ нетӏэ Хьэнэфи жыхуиӏам хуэдэу, зэманым мыст тщӏын хуейщ жыхуаӏэ ӏуэхур сэ фӏыуэ къызгурыӏуэкъым. Иджы пэжщ, зыгуэрхэр зэманым зэпхъуэкӏыну хуейщ, ауэ мо и лӏо гуэвдэ жыхуаӏэр, жыгым и гуэвдэр, ар пкъутэмэ, ари зэманым жыпӏэрэ пкъутэмэ, и тхьэмпэхэр адрейхэр сытари псори фынщ, псори утыку икӏыжынщ хуэдэу къысщохъу сэ. Абы щхьэкӏэ хабзэ жыхуэтӏэм и гуэвдэр тӏыгъын хуейщ. А и гуэвдэм нэмыщӏынкӏэ, а и тхьэмпэхэр сытхэр зэпхъуэкӏынщ, ахэр нэмыщӏ зыгуэрэ пщӏынщ, ауэ и гуэвдэр тхъумэн хуей хуэдэу къысщохъу сэ. Сыт жыпӏа, Сезгин? Къуэпс, къуэпс. Къуэпс, окей. Къуэпсыр. Бзэм теухуауэ бзэр пщӏэжыныр хуабжьу къимэтлыс. Ныджэ бзэр дэ ди щӏалэхэми ныджэ япэ дыдэ щыжытӏам, лӏо адыгэбзэ зэдгъащӏэкӏэ дэ къытхуищӏэнур сыт жаӏэ. Ныджэ хэкум кӏуэу щӏалэгъуалэхэм хэкур ягъэлъагъуныр сэ хуабжьу мысту мана иӏэу апхуэдэу къызолъытэ. Хэкум кӏуа нэужь дыдейхэми, аха, адыгэбзэкӏэ щыпсалъэ зы гуп, зы къэрал щыӏэщ, жари япэ дыдэ ялъэгъуар аращ. Ныджы зыри щамылъагъукӏэ адыгэбзэр дэр фӏэкӏа зыми къимыпсэлъу зы бзэ хуэдэу апхуэдэу къолъытэ ар. Абы щхьэкӏэ хэкур хэкум хуабжьу дыхуэсакъын хуейщ, хэкум дгъэкӏуэн хуейщ, абыкӏэ адыгэбзэр къыщапсэлъ уэрамхэр едгъэлъагъун хуей хуэдэу къысщохъу. Мы иджырей зэманым нэмыцэм теухуауэ дэ ди гугъэхэр дэ диаспоритӏ диӏэ хуэдэу апхуэдэси, ныджы татил зэрыхъу занщӏэу япэ дыдэ дигу къэкӏыр Тыркум кӏуэныращ. Ауэ Тыркум щыӏэхэм татил жыхуаӏа нэужь, зикӏ мыхъуми хэкур ягу къэкӏыу зы тхьэмахуэ абы щагъэкӏуэну апхуэдэу яужь итын хуей хуэдэу къысщохъу сэ. Мыпхуэдэу дрилажьэмэ, мыпхуэдэу тӏэкӏу-нитӏэ яужь дитмэ, зыгуэрэ тщӏэфынщ. Ауэ жызори, пэжыр псоми жыдоӏэ, ауэ пэжым яужь итын хуейщ, пэжым псори яужь дитын хуейщ. Ар мыхъуамэ зыри зэтхъуэкӏыфыну. Ныджыркӏэ фыпсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Левент. Erkan еблагъэ. Ныджы си къуэш, сэ хабзэм теухуауэ жытӏэнси, ныджы хабзэ жыхуэтӏэр гъащӏэм щекӏуэкӏыу зыгуэрэт. Гъащӏэри зрехъуэкӏ, зэманкӏэрэ зрехъуэкӏ, зрехъуэкӏ. Сэ мыбы дыпэлъэщкъым, мы къекӏуэкӏхэм зыдухуэжын хуэдиз дыпэлъэщкъым. Пасэ зэманым нэхъапэкӏэ зепхьэ хабзэмрэ нобэрей гъащӏэмрэ зепхьэлӏэнуэ, зэпхьэлӏэнуэ цӏыхури хурикъужкъым гуащӏэкӏэ, гупсысэкӏэ, благъэкӏэ, ӏыхьлыкӏэ, мис мыуэду зэхьэгъуэтӏыуэ епхьэкӏынуми. Ауэ иджы нобэ дызыдэс къалэм нэхъыбэр дэс хъуаси мы къалэм анэшхуэ, адэшхуэр жыжьэ. Унагъуэхэр зэрыщыту закъуэу щыс. Бынхэм кӏуэ ӏуэхум укъикӏыжамэ е уабгъэдэсрэ зэзэмызэ зыгуэрэ жепӏэмэ жепӏащ, нэгъуэщӏкӏэ уалъэӏэскъым. Анэхэри мо фӏыуэ егупсысуэ, абыкӏэ фӏыуэ гъэнщӏауэ я бынхэм мо екӏу адыгэбзэкӏэ епсэлъэфӏым. Епсэлъауэ щытми, зэзгъэщӏауэ цӏыкӏу диӏахэси, зэман докӏри, адыгэбзэр къагъанэри, адрей хамэбзэм нэхъ зрату хуожьэ. Дыкъэзыхъуреихьыр зэрыщыту хамэщ. Мыбы тегъэщӏар Эртан жыхуиӏэр куэду игъуэт. Дэ ди цӏыкӏухэр псори хэкум кӏуэу, адыгэ хэкур ялъагъуу, адыгэ дунейр, адыгэ уафэщагъым, мо адыгагъэр зэрылъэщыр ящӏэу, гурэ псэрэкӏэ зыхащӏэуэ, абыкӏэ кӏуэфын хуейщ. Мыр ӏэмал имыӏэу зы ӏуэху. Етӏанэращи, Хабзэмрэ абыкӏэ нэхъ лъэщу жыпӏэрэ, Эркан? Адыгагъэмрэ хабзэмрэ нэхъ лъэщу жыпӏэрэ лъэныкъуэмкӏэ? Иджы си къуэш, зыгуэрэ зепхьэн щхьэкӏэ япэ гурэ псэркӏэ зы гуащӏэ зыхэпхьэн хуейщ. Иджы мыбы адыгэр жыдори, ди бынхэм ди унагъуэ кӏуэцӏым жыдори, жэпхьэн и ӏуэху зэрыщышамэщ. Ауэ мыр адыгэ къэралыгъуэщ, мыр адыгэ къалэщ, мыр адыгэ уафэщ жыпӏэрэ мо зы дуней ин ебгъэлъагъумэ, а ебгъэлъэгъуа дунейм дунейм и гум, и щхьэм зы гуащӏэ къыхилъхьэнущ. Зыгуэрэ жепӏэмэ, зыщӏыпӏэ деж зыгуэрэ зэрыщыӏэри илъагъунущ. Дэ иджы мыбы къуажэхэм дыкъыщыхъуащ. Ди адэшхуэхэм япэ жыпӏэмкӏэ дэ хьэщӏэхэм занщӏэу доӏэбэ, ауэ дэ япэ дызыгъэсахэр ди адэшхуэхэращ. Ди адэшхуэхэм къыджаӏэ, къызыдэупщӏ, къызыдэгушыӏэ щӏыкӏэрэ. Итӏанэрэ ахэм дэ къыджаӏэ жэназы сыт хъумэ, тас ӏубгъан пхьынурэ нэхъыжьхэм андез къебгъэщтэну, напэ ӏэлъэщӏыр яхуэбубыду. Ахэр ди дэди дэ къыттехуэ ӏуэхугъэщ. Ди пщэ ӏуэху къралъхьэурэ ахэм къуажэм жэназы дэтми, дэ диныбзэм теухуауэ сыт хуэдэми зы ӏуэху дэ къыттехуэт цӏыкӏухэми. Нэхъ дыкъыдэкӏуэтея иужькӏэ абы ещхьу зыгуэрэ къыттехуэт. Иджы цӏыхур гупыр щызэхэскӏэ зыгуэрэ къытохуэрэ къытехуэр егъэзащӏэри, ягъэзэщӏари ямыгъэзэщӏари тӏэкӏу зыхащӏыкӏыр апхуэдэурэ къотэдж. Иджы дэ мыбы ди бынхэр псори абыхэм щхьэкӏэ зэ псори благъэи куэду дэс, ӏыхьлыи куэду дэс, ныбжьэгъуи куэду дэс, ауэ зы жыпӏамэ, зыгуэрэ я пщэ илъым занщӏэу, зыгуэрэ къеупщӏыжкъым, кӏуэ, зыгуэрэ яжетӏэм къыдодаӏуэхэри, яхузэфӏэкӏ яхузэфӏэмыкӏмэ, апхуэдэу къонэж. Мыр иджы ӏейуэ ӏуэхугъу щӏэныгъэм теухуауэ, социал билимнэр жаӏэр, абы теухуауэ хуабжьу щӏэныгъэкӏэ зы лъабжьэ къэӏэтауэ хуэдэу зыгуэрэ зэрыжыпӏэфынур. Фӏэкӏа уэлэхьи куэд мыгъуэрэ емыкӏуу къэтхьауэ си гугъэм адыгэ джэгу щӏэмыщӏэурэ цӏыху куэдхэми датехьэу щытащ, дэ щӏэрэ зыгуэрхэр жытӏэу щытащ, ауэ мы сэ хэкум срагъэблагъэ схьэрэрэзы къахуху, гурэ псэрэкӏэ мо гуащӏэуэ екӏуу из узыщӏыр зы хэку, а хэкури нэрылъагъу пщӏымэ, мис абы щыгъуэ жаӏэм зыгуэрэ гуащӏэ зыхэлъыр къыбгуроӏуэ. Иджы сэ слъэгъуащ, ауэ мыдрей щӏалэ зымылъэгъуам сыт жепӏэми, мо гущыпсэ хуэдэу къонэ мыгъуэри, пцӏы си жаӏэм, укъуаншэ си жаӏэм, ауэ гъащӏэр къытезэрыхьым пэувыжыфӏым ахэр. Мыр ӏейуэ лъэщу иужь зыгуэрэ Тхьэм къыдигъэхь. Сэ мыхуэдиз теухуа. Deniz уэ зыгуэр жыпӏэну? Уи макъ ули. Къэпсалъэт, Дениз? Макъыр? Зэ. Зы мазэ лъандэрэ фобэн. Иджыри къэпсалъэт? Ури, Си макъыр макӏуэр. Къокӏуэ, къокӏуэ, жыӏэ. Агу. Мыхуэдэу накӏуэрэ? О, дэгъуэс. Накӏуэрэ си макъыр? Къокӏуэ, къокӏуэ, жыӏэ, къокӏуэ. Иджы дэ хабзэм теухуа куэд жытӏэмэ, имычэзууи къыхэдгъэхуэнкӏэ хъунущ. Ари апхуэдэ зыгуэрхэм къатхурегъэгъу, ауэ хабзэр дэ зэрыдетхам, дэ зэрытщӏэмкӏэ зи гуапащӏэ къыдэкӏа адыгэр ӏитӏу зутӏыпщту сыгъуэ мыр хабзэ дыхъуа, жаӏэу хабзэ ямыщӏауэ хабзэ. Зыхэфхрэ яу? Ну, на, полнора псэлъэн. Рагъыб зы упщӏэ къэкӏуат ар аргуэру неблагъэхукӏэ ар сыноупщӏынщ удей мысту. Тендет, Уэтей Умар. Умар къоупщӏ, тхьэмадэу уздэкӏуа джэгум къэшэныншэу укъикӏыжащ, жери апхуэдиз гуэрэкӏэ къоупщӏ. Хьэтыкъуейр тхьэмадэу, жи, Хьэтыкъуейр тхьэмадэу уздэкӏуа джэгум къэшэныншэу укъызэрылар къыджеӏэж, Ракъып, уэращ жиӏэр Умар. Езыращ къэна, си къуэш, сэра. Уэрей жиӏэр ара абдей къытхащ. Сэ ипэ срагъэщати хъыджэбзым нэхъ дахэм сэ сыпылъа, езыхэр бэкат, сэ къэсшат. Абы щхьа емыкӏу къыдэпщӏа жари, ягу къэкӏ зэ къызаудэкӏыжау. Тӏэ, си къуэш, сыт тщӏэн, хъыджэбзыр дахэуэт. Уэтеймкӏэ схуэгъэкӏуэдынут ар. Да, псалъэ къызэбдакӏэ, сэ зыгуэрэ жысӏэн. Иджы Адэнэ театро гупыр дехауэ, Хьэнэфирэ езым фӏыуэ ещӏэж. Абазэ зы ныбжьэгъурэ и гъусэу къыткӏэлъыкӏуахэр пщӏэрэ. Иджы Хьэнэфи икиндын тӏэкӏу фӏэкӏауэ ахъшэм зыдгъэхьэзырмэ, къэса сытми дыкъыщыдэкӏыну джэгу къэса. Дауэ фыкъэкӏуа, дауэ фыкъэса жысӏати, уэлей жиӏащ нобэ сымыщӏэ щыхьэрымрэ жиӏащ Адэнэм и хуабэмрэ Абазэм и делагъэмрэ сакъыхэнэри Алыхьу зи Къурӏэн жиӏащ пэришан сыхъуам. Сыгужьеяр ерагъыу зыкъэздзыжам жиӏащ. Иджы абы теухуауэ хабзэр мэкӏуэд, хабзэр мыпхуэдэу хъун хуейщ, мыпхуэдэу хъун хуейщ жаӏэкӏэ, уэрей согужьейм, си къуэш. Иджы дэ тщӏэ щыӏэщ, дыпэлъэщыну тхузэфӏэкӏыну къытщыхъууэ хабзэм теухуауэ тщӏэхэр щыӏэщ. Дымыщӏэ щыӏэщ, ау сызгъэгужьейр хабзэ зымыщӏэ унафэщӏхэр диӏэщ, си къуэш. Дызыпэмылъэщу унафэ тфӏэзыщӏхэр щыӏэщ. Иджы мыбы теухуауэ жысӏэн нэхъ гурыӏуэгъуэ хъунщ. Иджы си пхъурылъху щӏалэ къешэ, нэгъабэ щыхъуар. Хуабжьу дызэгъэпэщащ, джэгу зыщӏын хъыджэбзи диӏэщ, щӏалэи диӏэщ, пшынэ диӏэщ, пшынауэ диӏэщ, хуабжьу дызэгъэпэщауэ джэгу гъэщӏэгъуэни дощӏ. Джэгур зэпауда иужь тырку джэгу ящӏыну щӏадзати, кӏэщӏу пезгъэупщӏащ. Пианистым жесӏэ, мыбы сыт тщӏыну жысӏащ. Яу мау жи жысӏащ. Тщӏыну. Ди куэд дэмыкӏыуэ тхьэмадэ къуэдзэ си дей къагъэкӏуащ. Си адэ и ныбжь, си адэ и анэшыпхъум и къуэщ къагъэкӏуар. Фызхэм я işte нэгъуэщӏу къэкӏуа işte тырку хьэщӏэхэр дис. Ахэм джэгу ящӏмэ яфӏэигъуэщ, я гум къутэуэ мыбы ебгъэщӏатэм, жери. Уэрей цӏа сэ къысхуэнэмэ, езымгъэщӏын, ау. Уэ укъыщыкӏуакӏэ мыр уэ уи пщэ къина, уэ сыт хуейми щӏэ. Ау сэ укъызэупщӏмэ, сыхуейм. Теувэри джэгу, джэгу ящӏа. Уэрей тыркухэри къэмыфа, си къуэш. Къэфа хъуа сэ си благъэхэра. Зы тыркуи утыку къихьа къэмыфа. Иджы дэдехэм дапэлъэщкъым. Сэ сызгъэгужьейр мыращ. Нэгъуэщӏыр къакӏуэ зыгуэрэ къыбжиӏэтэмэ зыгуэрэ пщӏэнт. Уезэуэнт, уехъуэнынт, уебэнынт. Ар уэ уей къыщыкӏуэкӏэ уи лъакъуэ сэ сызгъэгужьейр мыращ. Мыбы теухуа зыгуэр тхузэфӏэкӏыну зы акъыл диӏэмэ, седэӏуэнуэ сыт щыгъуи сыхьэзыр. Нтӏэ сэ жысӏэр ара, укӏытэ уимыӏэжмэ, сыт уиӏэжыр? Хабзэ уиӏэж? Сыт уиӏэжыр? Укӏытэ хабзэри пӏэтыжмэ. Сэ жысӏэр ара, мы къекӏуэкӏэм зэрыпэлъэщыну зы акъыл зиӏэ щыӏэмэ зо, девгъэтӏысылӏэ, зы унафэ нэхъыжь диӏэщ, тхьэмадэ Мис тхузэфӏэкӏыр допсалъэри аращ, дытопсэлъыхь. Псалъэкӏэ къэдвымыгъанэ зо. Дэ унафэщӏ тщӏыну утыку диӏэм, дэ сыт унафэщӏ тщӏынур? Унафэ щӏыныр къэдвгъэгъуэтыр. Жылэ унафэ зыщӏынур адыгэм езыращ, лъэпкъым и нэхъыжьхэращ, къуажэм и нэхъыжьхэращ, сэ сщӏэрэ адыгэм и нэхъыжьхэращ, хасэм тхьэмадэу исхэращ унафэ зыщӏынур. Нтӏэ мыхэм я хабзэ ямыщӏэжмэ, я хабзэ къамыӏэтыжмэ, я адыгэ намыс жыхуэтӏэр утыку къидмылъхьэжыфмэ, лӏо яужь дызритынур дэ? Яни нобэ зы кхъухь, тыркубзэкӏэ жаӏэ, зы кхъухь зыдэкӏуэн имыщӏэмэ, ротэ имыӏэмэ, дэтхэнэ жьыбгъэр къепщэми абы зы файдэ къыхуищӏэну? Лӏо къыхуищӏэнур? Жьыбгъэр дэнэкӏи кърепщэ, уэ ротэ уимыӏэ нэужь, уэ уздэкӏуэн умыщӏэж нэужь, уэ акъыл уимыӏэж нэужь, уэ унафэ уимыӏэж нэужь. Мы дунейм адыгэм нэхъ унафэ зыщӏыф, адыгэм нэхъ унафэ хабзэу зыхэзылъхьэф хэт щыӏар? Нобэ дэ ди джэгум и унафэ тщӏыжыфым, нобэ ди джэгум тырку къеблэгъаси тырку джэгу тщӏын хуейщ жыдоӏэ. Тыркур уэ удей лӏо къыщӏэкӏуэр, уэ укърилъагъуну аращ, адыгэ джэгу зригъэлъагъуну аращ, езым и джэгур уэ абы нэрэ нэхъыфӏ зэрыпщӏыну араӏым ар къыщӏэкӏуэр. Адыгэхэр сыту екӏуу къафэрэ тырку джэгукӏэ жаӏэу уэ къоплъыну къакӏуэӏым. Адыгэр сыт хуэдэ хабзэ иӏэ, адыгэр сыт хуэдэрэ къафэрэ, хабзэ сыт хуэдэ, и къекӏуэкӏыкӏэ сыт хуэдэ жери тыркур къеблагъэну аращ къыщӏэкӏуэр. Дэ егъэлеяуэ диетауэ псори доутэри, абыхэм нэрэ нэхъыфӏу дыкъызэрыфэр ядгъэлъагъуну яужь дитщ. Мар хъуну зыгуэрэ? Уэ уи хабзэм яужь уимытыжыфмэ, пхузэфӏэкӏынур умыщӏыжыфмэ, псори хэбутэжмэ, напэи укӏытэи зыри къыпхуэмынэжмэ, абы щыгъуэ ущӏэхъуэпсыни зыри къэнэжым, зи яужь узытыжын зыри къэнэжым. Уи ныбжьэгъуи къэнэжым, уи уэршэри къэнэжым, уи къуажэи къэнэжым. Лӏо къыпхуэнэжыр? Нтӏэ, пхузэфӏэкӏыр пщӏэну, пхузэфӏэкӏым яужь уитыну аращ. Сэ зы джэгу сощӏэж, ди ныбжьэгъу зы джэгу къишэуэ япэ дыкӏуэ салоным щӏэту хъуам дайпсэлъащ. Микрофоныр къафщтэу утыку фыкъихьэнукъым, зым фыхэзжыхьэнукъым, мобыкӏэ пастэ пыдупщӏынущ, мобыкӏэ нысэм кърахьэлӏа мыстэр пшхыралъхьэн щхьэкӏэ тахъытөрен жыхуиӏэр едгъэщӏынущ, морас, мырас жыфӏэу зыри утыку фыкъихьэнукъым. Дэращ къезгъэуэкӏынур, салонращ дэ дызыхуейр, абы и закъуэщ дызыхуейр жытӏэри, дыгурыӏуэщ аби дэ ди унафэ утыку итлъхьэжащ. Дызыхуейм хуэдэу, щӏалэр зыщӏыпӏэкӏэ щысу, хъыджэбзыр зыщӏыпӏэкӏэ щысу, хъыджэбз лъэныкъуэр зыщӏыпӏэкӏэ щысу, щӏалэ лъэныкъуэр зыщӏыпӏэкӏэ щысу, тхузэфӏэкӏ хабзэ хэтлъхьэжащ. Нобэ пхузэфӏэкӏыным яужь уимытыжмэ, сыт яужь узритыжынур? Зыми яужь уимытыж абы щыгъуэ. Псори тыркум къыхуэбгъанэрэ абы щӏэт зы къарсоным микрофону къищтэрэ уэ узыхуейм хуэдэу имыщӏу, езыр зыхуейм хуэдэу джэгур къригъэкӏуэкӏыу унафэр абы къыхуэбгъэнэжмэ, уэ усыт абдей? Сыт ущӏэкӏуар? Сыт ущӏыхьар парэ щӏептыр? Псори дэ тхузэфӏэкӏыну аращ. Ниги мыстыр фыкъытогъав ниги Мыст. Жиӏэ, Ниги дэ программ и мыстыр манар тӏэкӏу дгъэкӏуэда хуэдэу къысщохъу. Мы ӏуэхур Сэри жезыӏэнур арат, нтӏэ. Хасэ ӏуэхухэм дыхыхьа хуэдэу къысщохъу. Ниги унафэщӏ ӏуэхухэм дыхыхьа хуэдэу къысщохъу. Ниги дэ проблемэ зыгуэрхэр утыку къитлъхьами, ар тӏэкӏу дгъэкӏыхьа хуэдэу къысщохъу. Ниги мыбы къеплъам псоми дэ мыдеймыр зэлъыӏутхыжыфыну апхуэдэу мысту диӏэкъым, къару диӏэкъым. Уэли сэри жезыӏэнур ара дыдэтэм, Эртан, ниги сынэхъыщӏэс, ауэ мыбдей дызыхуэзар кхъа фытхуогъэгъу, фи псалъэр зэзмыпэсу араӏым, ауэ Идым теухуауэ и пэм сыт хъуа, къэхъуа, фи щыцӏыкӏум дауэрэ гуэдз фыкъэдыгъуа, дауэрэ кӏэн фыджэгуа, арат, морат жытӏэу, арат. Уэ къуэш къытхуэбгъэгъу. Пэжыпӏэ псоми мыстым макӏуэ. Жылэ Ари жысӏащ. Жылэ унафэ дыхуэныкъуэс. Нэхъыжьри дыхуэныкъуэс, нэхъыщӏэри сыт мы псоми жылэ унафэ дыхуэныкъуэс. Абы елъытауэ хасэхэр ирехъу, ди нэхъыжьхэр ирехъу, ди нэхъыщӏэхэр ирехъу, ди щӏалэгъуалэхэр ирехъу, ди цӏыхубзхэр ирехъу, ди гуащэхэр ирехъу. Сытми, зэ дычэнджэщурэ зыгуэр тщӏын хуейщ кӏэщӏу жытӏэнумэ. Абы кӏэлъыкӏуэу мыр мыпхуэдэ хъуащ жаӏэм дей, абы я жыбагъым ящытын хуейщ. Ар хуейщ, мор хуейщ, Жытӏэну зыкъом щыӏэщ, ауэ аргуэру Эртан жиӏау сыхуэзгъэзэнси, иджы мы ӏуэхур тӏэкӏу нэмыщӏ щӏыпӏэ дей макӏуэ. Эртан и псалъэри зыщӏрекъуэж абыкӏэ. Адыгэбзэ дыдэуэршэр аращи, Псалъэкӏэ ар сэ зыщӏэзыкъуэжын сыкӏыщту. Иджырэ къэс жытӏахэр Хъэзэрсу Даут и гушыӏэр ещхь ди щытыкӏэр иджы адыгэ лъэпкъыр. И пэр жэту, и пхэр кӏэту, мэлымрэ щынэмрэ зэхэту, Хьэтӏохъущыкъуейжьым и Мухътарэ яку дэту жери зы гушыӏэ жеӏэ пщӏэрэ. Иджырей ди щытыкӏэр абы хуэдэс адыгагъэми, ар щыдгъэувыӏэнси, а жыхуэпӏахэм тепсэлъыхьу щӏэддзэжынс. Шэкэр суджыхъур къыджеиж дэ. Şeker sucuğu zajat ende. Мухьэррэ улъэщ, улъэщ, Мухьэррэ. Щӏалэ цӏыкӏур ар тӏэкӏу убгъэпсалъэмэ жеину сынэвэта, щӏалэ цӏыкӏур тӏэкӏу къэуэршэр. Мухьэррэ. Я жысӏэн сыгъуэтым щысщи, ауэ Ahmet игу къащ си къуэш. Я пэжу жыпӏэмэ, псалъэр куэду нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм дей макӏуэ. Сытым дыхыхьэну, политикым дыхыхьэну, хьэмрэ хасэм и унафэщӏхэм я мыстым, хьэмрэ дэ ди проблемыр сыт, ар депсэлъэну сщӏэкъым. Сэ пэжым фыхуеймэ, сэ сызылъэгъуар, къэслъэгъуар Узуняйла зи сщыгъупщэжынукъым, сщыгъупщэжакъым, зэзэмызэи сэр-сэрурэ зыгуэр ар сотхыурэ яужь ситщ, ауэ дуней псо хасэхэм уеплъмэ, нэхъыщхьэхэм мыхъуми я гъусэхэм сытми Узуняйла къикӏауэ зыгуэр яхэтщ. Узуняйла зыгуэр ялъэгъуам дей абы и псым сэ сщӏэрэ ефауэ, дэпсэуауэ, зыгуэр щилъэгъуауэ, дэнэкӏэ ирекӏуи, и адыгагъэр, и мыстыр, и щытыкӏэр занщӏэу мыст мэхъу. Иджы Мадинэ еупщӏауэ, пшынауэхэм техуауэ, ди къуажэм ди ныбжьэгъуу Тонэ жытӏэт дэ, Хьэнэфий ищӏэнщ. Тонэ жытӏэт абы, сэри си шыпхъу хуэдэс ар, иджыри зэзэмызэ мысткӏэ интернеткӏэ допсалъэ. Ар ди мыстым, ди сабиигъуэм, мыстым, школым сытым дыщыкӏуэм музик дерс дийти, а музик дерсхэм Саадет öğretmen жытӏэу öğretmen дийт Азей щыщу. Ар Тонэ жиӏэт, кӏуэ Тонэ, пшынэр къэхь жиӏэти, жэрыжэкӏэ кӏуэт, и пшынэр къэхьти, еуэ жиӏэти, Мухьэрэм къэтэдж жиӏэти, пшынэ, Тонэ пшынэ еуэр сэри си закъуэу сыкъафэу дыдэтти, езыри дыхьэшхыу, сыт щыдыхьэшхыу ари сщӏэтэкъым, ауэ мыувыӏэу дыхьэшхыу ди музик дерсыр апхуэдэт. Сытми жесӏэнур аращ, а дауэ дыпсэуами, сытми Узуняйла щытлъэгъуар зыгуэркӏэ ди адыгагъэу сыту ди гум мыстым, ди гъащӏэм, ди дыщытыкӏэм, ди мыстым къэнауэ щытси, мыбде къызокӏухьу нэмыцэм зы бэзэр хуэдэу зыгуэр къэскӏухьу сыдэт пщӏырэ. Сыувауэ зыгуэрхэм сеплъурэ дэнэ къикӏами, дауэ хъуами, адыгэ къамшы къэзгъуэтащ. Зыгуэрхэм мо мысту жьы дэнэ къикӏам урысым зыгуэрым сэ сщӏэрэ, татархэм сэ сщӏэрэ, зыкъом яхэтщ мыбдеж. Ар къасщтауэ мо соплъ, мыр дэнэ къикӏауэ пӏэрэ, сытым хуэдэу ди къамшыхэм ещхьщ жысӏэу соплъ, соплъу сыщыту, зыгуэрэ щӏыбагъым къызэӏуцащ мыпхуэдэу. Уэ къуэш, уэ адыгэ жиӏащ. Сымлэхь жиӏащ, жысӏащ мыхэр. Ари Узуняйлэ щыщу зы ди нэхъыщхьэм щыщу зыгуэру. Уэлей къамшыр къэпщтам де занщӏэу къэсщӏам жиӏати, аращ. Сытми Узуняйлэ культурыр зымысту дауэ жыпӏэн ямытхауэ зы литературу дис. Ауэ димыӏэр мы Узуняйлэ литературыр мысту хэкум зыгуэрэкӏи епхэн хуейщ. Мис хъарзынэу Эртан сымэ, сощӏэрэ, Эркан сымэ, итӏанэ Турхьэн сымэ итха тхылъ дахэхэм зыгуэркӏэ хэкур мыст ящӏа хъуащ, езыр нэхъыфӏу езыхэм къыджиӏэфынущ. Мис иджы Мадинэ диӏэс Къайсэр къалэм адыгэбзэ иригъэлажьэ, хъарзынэу иригъаджэ. Мыхуэдэу ди цӏыхухэм сытми ди Узуняйлэ дытхауэ зыри ди дытхам ди бзэмкӏэ дитхыфакъым, сытми къэтлъэгъуа закъуэмкӏэ дыпсэуну яужь дитщ. Ди купщӏэр, ди мыстыр хэкураси, къатхари, ятхари абдейраси абы зыгуэркӏэ а Узуняйлэ культурымрэ хэкумрэ мыхуэдэу жетӏынси хэкурысымрэ хэхэсымрэ зэпэщӏэныгъэ дыхъун хуейщ. Абы елэжьын хуейщ экономикэмкӏэ, сытымкӏэ, культурымкӏэ, сытымкӏэ. Сэ сызыгупсысэр мыхуэдэщ, ауэ сощӏэ, яужь дис зыгуэрхэм Европэми хасэхэм, сыт федерасионми. Ахуэдэм блок иджыркӏэ mücadeleye devam, başka söyleyecek bir şey bulamıyorum aslında. Тӏэкӏу сыноупщӏам и жэуапыр къызэпта хъуам. Хэтыт Рагъып хьэмэ Өндэрт? Шекер суджук хъыбар, шекер суджук хъыбар жиӏэт, ауэ ар сыт хъыбар апхуэдэ? Сезгин си гугъэмкӏэ. Сезгин ар жери нэщӏым техуау зыгуэр зыгъэхъыбарыжари сщӏэкъым, yani седэӏуау абы щысхэсхащ, ауэ уэрей уэращ жызэуи сыпщӏэж. И шыпсэри сытхи, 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 интернетым сытхи къиздат. Тхэ щхьэж сабийми лэжьыгъэ зэманти, щэращыр тшхити, занщӏэу моторым тетӏысхьати, вакӏуэ дыдэкӏ, нэщӏу. Дынэщӏуи дызэлэжьэхкӏэ дывэт, дыкъакӏуэти дыгъуэтыжт. Апхуэдэу жи, щэращыр дышх сабийми, нэщӏым дихьэну азэни джэгу сежьэри талэм сыкӏуащ. Талэм сыкӏуэри зыкъомрэ сыващ, дыгъэр къуэкӏащ, хуабэ къэхъуащ. Мо тӏэкӏу згъэпсэхунщ жысӏэри, мо моторыр сыгъэувыӏауэ сыдыщысым, си нэр зы тхылъымпӏэм фӏэнащ. ӏэмэпсымэ зралъхьа хут цӏыкӏум къипӏиикӏыу зы тхылъымпӏэ. Я а зэманхэм шэкэр суджухъэр къимыпщӏ иджы щӏалэгъуалэхэм шоколадэди, таделэди, маделэцӏэ абыкӏэ яӏэм зрахьэ. Абы щыгъуэ лэблэб къута, пхъагъэцыф, жыхуэтӏэри идэ, лъапӏэ аращ къебжэкӏыр. Мис а шэкэр суджухъум иджы щыӏэсӏауэ абы щыгъуэ и ӏэфӏыр щӏэлът зэрыхуеймэ. Лэкъум, чыцӏыбжьэ, цӏыхур иреплъэкӏым чыцӏыбжьэ тӏу, абы щыгъуэ чаршыхэм къахь, ани нэгъуэщӏ мысту жыпӏэ хъуну кӏыхьу зыгуэрэс, а? Сытми а шэкэр суджухъур къыкъуэкӏащ абдей. Ар сыгуфӏа жи, ау талэм ситу сезэшауэ, шэджагъуэ хъуау, дыгъэр къызэуау жи. Сетӏысылӏэс аби а шэкэр суджухъур екӏу сшхащ тӏэкӏу. Сышх сабийми, псы схуигъэлӏащ, нафӏэм хуэдэу сыхъуащ а шэкэр суджухъур. Сызэӏэбэкӏ сабийми, бидоным псы щӏыӏэ итырыжи. Зызгъэсей сабийми, ари къурт, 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 екӏу сефэ сабий. Зызгъэзэжри си гур тыншу иджыгъарэ къэзгъэнэну. Нафӏэр схьы сабийми щӏэзгъэнэ къудейуэ сигу къэкӏыжащи нэщӏ дызэрисыр. Узыншагъэр сыгъусгъэнащ. Я шэкӏэцыджыгъур сшхащ, псыр сефащ. Тӏэу хъуну сигу къэмыкӏыу аджыгъэрэ тӏэкӏур сытефэжауэ жысӏэри, апхуэдэу щӏэздзэри апхуэдэу си ӏуэху сеплъыжащ. Шэкӏэцыджыгъур мыращ, си къуэш. Yani Алыхьым ущегъауэ зэзэмызэ ащыуэнри уэ нэсбэ нэщӏ мазэшхуэм лэкъум шэкӏэцыджыгъу уегъашх, псы щӏыӏэ урегъафэри шыгум щӏыпӏэ. Уэли шэкӏэцыджыгъу хуабжьу мыстэм. Ники фэ зэгъусэу мо а илъэсэм гупу фыхэтащ сэ сызэрыщӏэм хуэдиз. Сыщӏэупщӏэнкӏэ арат нэхъ къэфакӏуэр хэту пӏэрэ, нэхъ уэрэджыӏакӏуэр Хьэнэфис ар сощӏэ. Зыхэсхауэ ниги сэдэӏуауэ аращи, ар сыноупщӏ аракъым. Ауэ нэхъ къэфакӏуэр хэту пӏэрэ? Мо Сасыкъ Хьэптэ и вариантымрэ мо сэ дэнэ жысӏэн Къундэтей ирехъу, мо Хьэтыкъуей лъэныкъуэ ирехъу я вариантымкӏэ нэхъ къэфакӏуэр фыдахьэра? Левent. Уэрэджыӏакӏуэ жыпӏати, Хьэнэфи вокалист си къуэш, дэри мыс домыщӏ иджы. Узун-Яйлэ бжэндэхъухэр жаӏэу зы гуп дыухуам, хасэм пэрыту. Хьэнэфи вокалистащ, дэри апщыгъуэ. Азие сыт Зэгъусэу здыжытӏащ. Бжэндэхъущхьэр уэрат? Дауэ жыпӏа? Бжэндэхъущхьэр хэтыт жызо? Бжэндэхъущхьэр Хьэнэфит. Бжэндэхъушыр. Къэфакӏуэ жыпӏэмэ, Урем гупым нэхъ тӏысау, о, нэхъ адыгэжь къафэу къекӏуу, и ӏэпкълъэпкъым къекӏуу, нэхъ къэфакӏуэр сэркӏэ Эркан. Пэжщ. Эркан. Эркан екӏуу къофэ. Пэжщ, пэжщ. Е Мухьэрэм нэхъ къэфакӏуэ, Мухьэрэм мыщ. Мухьэрэми къэфакӏуэщ. Мухьэрэм е зыполэл. Абы о ламбэ зыхуэкӏ хуэдэу и ӏэпхъуамбэр мо игъэджэгути, апхуэдэу зэпхъуэкӏрэ жаӏэ. Иджы Önder, сэ апхуэдэ Эркан къафэу слъэгъуам си гугъэмкӏэ. Ниги ар шкӏэбыгъуей зэрихъуам щхьэкӏэ гушыӏэу жыпӏэу арамэ, пэж дыдэ къэфакӏуэу арат. Ауэ, сыгушыӏэси, си фӏэщ дыдэ гурэкӏэ псэрэкӏэ жызоӏэм. Узун-Яйлэ нэхъ къэфакӏуэу цӏыхуищ къызжеӏэ жыпӏэмэ, сэ си нэкӏэ слъэгъуау нэхъыжь нэхъыщӏэ, зыр Эркан си къуэш. Адрейр? Псэрэкӏэ жызоӏэ. Валла merak тщӏам ниги. Уэли, ниги Эркан ниги къэгъэфэн хуейщ. Ниги апхуэдэ Эртан жиӏауэ апхуэдэ мерах сщӏаси, уэли дахуэдэ пӏэрэ жызоӏэ, мыбдеж зы шэшэн езгъэуэн укъэдгъэфэнщ зэмыщӏэу, ар хъунукъым. Трихау джэгум сытым щытрихау сурэти упӏэрэ сщӏам, ау и къэфэкӏэр хуабжьу сигу ирохь. Итӏанэ Мухьэрэм къэфакӏуэщ. Önder, Önder. Önder сыт хуэдэ? Önder екӏуу къофэ жиӏэ сфӏощӏ. Сэ сыкъэфаи, тхьэмадэхэр къэгъакӏуэртэм си къуэш. Кхъа, а щӏалэ цӏыкӏур зэдэхьэ къэвгъафэ жаӏэурэ тхьэмадэхэм сраджэурэ зэдэхьэ сыкъагъэфэжт, дэри сыкъафэти. Пшынэу зэхъуауэ тӏэт. Ипэ махуэду зрагъэгушхуэхэр цӏыкӏухэр. Дау жыпӏа? Ягъэгушхуэрт. Deniz gelir makak var си къуэш. Я Deniz ирас. Уэлей Deniz Уэлей, йобэн. Зевки мыгъуэм, ауэ къакӏуэркъым зыри. Хьэнэфи фи къуажэ джэгу къэкӏуат. Экраным и кӏуэцӏым ихьэну хуэдэм ули си гугъэ. Зэ джэгу къэкӏуат. Ди цӏыгъуэу ди щӏалэгъуалэу фи къуажэм и мектебыр, и мектебым и мыстыр пхъэс пщӏэрэ. Абы джэгу щытщӏу, атӏэ нетӏэ пшынауэм теуэршэрыхьау хъыджэбз пшынауэ хэтт абы. Уэри белки а уэ зи гугъу пщӏа тонэрауэ пӏэрэт Мухьэрэм, щӏэж. Дэри дыцӏыхугъуэ дыщӏалэгъуалэу дыкӏуэри, я пшынауэ къыфхэтмэ жаӏащ тӏэкӏу. Ди хъыджэбз пшынауэ езэшащ. Тӏэкӏуи зрегъэпсэху, кхъыӏэ, тӏэкӏу зрымыгъэш, жари. Уэлэхьи, сэ сымыпшынауэ, ауэ пшынауэ тӏэкӏуи зызгъэпсэху хуэдиз зыгуэрэ тӏэкӏу къызэуэкӏ къэфхь жысӏэри зы пшынэ цӏыкӏу къызат. А жэщым а фи къуажэ мектебым зы джэгу щытщӏащ, Хьэнэфи. Щӏыри хьэхътэ уэу ущытеуам де гугу гугу жиӏэу уэу къигъэпсалъэу мыстыр. А пшынауэри апхуэдэу сигу къэкӏыжащ, а джэгу мыстри сигу къэкӏыжащ. Уэлэхьи, абы щыгъуи къыщыщытхъуахэтэм, си къуэш къуажэм къыщыщытхъуахэкӏэ сыкъэфакӏуэ къыщӏэкӏынкъым. Ди къуажэм хьэщӏэхэм игу якъутэкъым. Ау пшынауэ жыфӏэри сигу къэвгъэкӏа Егъэн Юджэл. Уэлэ куэдрэ дызэгъусащ. Иджы фызэрылъагъурэ Мухьэррэм? Сэлам тхуехыж, уэлэ пшынауэ ӏэзэтэм. Телефонкӏэ сопсалъэ. Фӏыс. Ниге нэмыцэм щыӏэу Тыркуми абы щыӏэхэми фӏыуэ яцӏыхуу Шенгул, Абазэхэ Шенгул. Зэхэфхаи къыщӏэкӏынщ, Абазэхэ Шенгули екӏуу пшынауэт. Итӏанэ дэ ди къуажэ Кӏуэкӏуэхэ Мерджан хуабжьу пасэу апхуэдэу пшынауэу апхуэдэу сэри соцӏыхуж. Ауэ ди къуажэ сэ си хъалэри, си адэшыпхъури апхуэдэу пшынэ еуэу, пшынэу зэреуэфхэр сощӏэ. Ауэ джэгухэм апхуэдизу хэтами хэмытами сщӏэкъым. Ниги ипэм псалъэ хэздзауэ арат, Хьэнифи. Мы Къайсэр Хасэм и зэхуэсхэм уэрэд жыхуипӏэу жыпӏэу зэхэсхат, ауэ слъэгъуатэкъым. Мы Къайсэр Хасэм щэныкъуэ илъэсыщӏэм теухуауэ щекӏуэкӏа пшыхьым седэӏуа хъуащ апхуэдэ. Мы даурэ къежьа, да махуэм даурэ мы гупыр сыт фыжыпӏат и цӏэм дэжу гуп зыгуэр фыжыпӏат иджы. Абы уи макъыр дахэу, амэ нэхъ Иджы Левент си къуэш, апщыгъуэм егъащӏэм адыгэбзэкӏэ къыдэкӏыу Къайсэр зыми щыжимыӏауэ, зэхамыхауэ зы зэмант ар. Мис мы ди ныбжьэгъуу хъуам ящӏа театрохэр ӏейуэ къимэтлыс. И къайтхэр куэдым яӏэ сщӏэкъым, ауэ апщыгъуэм жызӏын диӏэтэкъым. Апхуэдэ делэжьыну дурыми диӏэтэкъым. Уэлэхьи, пэжым ухуеймэ, ди зы ныбжьэгъу гуэрэ си макъыр накӏуэрэ? Хъарзынэщ. Къокӏуэ. Къокӏуэ, къокӏуэ. Къокӏуэ, ди макъыр Къокӏуэ къокӏуэ. ара? Я, апщыгъуэм мис псоми фощӏэж, си къуэш. Елэжьауэ апхуэдэ мыс зиӏэу, зэфӏэкӏыныгъэ иӏэу куэд къытхэттэкъым. Псори и ӏэ къихьэкӏэ, къызэрихьэкӏэ. Абдей уэлей сэ фӏыуэ сощӏэ ди зы ныбжьэгъу жэщым махуищ иӏэу тфӏыщӏегъуэж сабий уэрэд жиӏэнур жысӏэнукъым жиӏэу сфӏыхэкӏ сабий. Абы седауэрэ зыгуэрхэр зэзгъэщӏати, уэлей сэ жысӏэнум жысӏа я нэхъэмыщ лӏыжь. Дауэ хъун къэхъун жари, мыстым ипэ хасэр фоцӏыхуж ара стацион джадэм тетар. Абы си къуэш абдей зэ тӏэу щыжытӏэ сабий хьайди жытӏэ сыдэкӏри, илъэс зыбжанэкӏэ жытӏащ, ауэ хуэдэу щӏагъуэ дыдэуи макъи сыти димыӏа, уэлей ауэ. Къыдэдэӏуащ, нэгъуэщӏ зэдэӏуэн ягъуэттэкъыми. Уэли, ауэ дахэ мэхъу а ипэрей жэщхэр, зэхуэсхэр, программхэр. Адыгэбзэкӏэ, Левент, адыгэбзэкӏэ ипэ дыдэ театрор зыщӏар мы гупэращ, дэращ. Адыгэбзэ абы щыгъуэ зи къыщекӏуэкӏат, нэхъ гъэщӏэгъуэн къащыщыхъури арат. Адыгэбзэкӏэ теухуауэ куэди дагъэшэч пэжыр ухуеймэ. Яни дыдейхьэра, эмниетым сытым ди цӏэхэр, адыгэбзэкӏэ къэдгуэшэхэм я тыркубзэхэр, модрейхэр, мыдрейхэр тхьурэ гугъуи дехьт, ауэ адыгэбзэкӏэ театр къезгъэжьар мы гупращ. Пэжщ. А хабзэр Къайсэр къалэм иджыри куэду щекӏуэкӏащ. Ар хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏащ сэркӏэ. Ауэ зыгуэр сыноупщӏынущ мыбдей, ауэ фызыхуейм и жэуапыр фыкъызомытми хъунщ. Къайсэр Хасэм театр гупым и цӏэр Егъуэжь Хьэнэфий театр гупу цӏэ фащӏауэ арат. Мо си гугъэмкӏэ сэри Къайсэр сымыдэс зэманым мо 2010 хуэдэ сытми, 2005 а илъэсхэм сытми и цӏэр тӏэкӏу зэрихъуэкӏа хъуауэ мыстыр театр гупым и цӏэр. Ар абы теухуауэ тӏэкӏу фи жагъуэ хъуауэ пӏэрэ? Иджы си гугъэмкӏэ аргуэр и цӏэр Егъуэжь Хьэнэфий театр гуп жаӏэу ар си гуапэ хъуащ зэхэсхми. Мыпхуэдэ зыгуэр хъуати, зыхэпха, фызыхэпхамэ, фи жагъуэ хъуауэ пӏэрэ? А цӏэр мыбы епта, гупым епта фэращи, ари сыноупщӏыну сыхуейм, Уэлий. Сэра къызэупщӏыр? Дэ, Эндер. Иджы а цӏэр зэрызахъуэкӏар зэхэсхам, сщӏэкъым сэ. 2000 нэужьым дэ нэхъ щӏалэгъуалэхэр къахуэдгъанэри, тӏэкӏу нэхъ дикӏуэтыжащ. А цӏэхэми сыщыгъуазэкъым. А цӏэри щыфӏэтщар Егъуэжь Хьэнэфий псоми ди ныбжьэгъут. Абазэ зауэм кӏуэщ абыми, абы къыщаукӏри, абы къыщынащ. Ди ныбжьэгъум и цӏэр дгъэпсэун щхьэкӏэ, зыхэт духуа гупым фӏэтщауэ апхуэдэу къэкӏуащ. Абы иужькӏэ зэрахъуэкӏа, зэрахъуэкӏамэ тӏэу щӏызахъуэкӏар зыри сыщыгъуазэкъым. Ауэ зэрахъуэкӏамэ емыкӏу ящӏащ, абы а цӏэр абдеж щыфӏэтщым зы мыхьэнэ иӏэти, а мыхьэнэм а мыхьэнэр ягъэпэжу, а мыхьэнэм яужь итын хуейт, зэрахъуэкӏмэ емыкӏу ящӏа хъуащ зэрахъуэкӏар. Къокӏуэм, Денис. А театром теухуа зыгуэрэ жысӏэну псалъэщ. Иджы апщыгъуэ тӏэкӏу ӏэмалыншэт, Ондер сыми фӏыуэ ящӏэжынщ. Салон дгъуэттэкъым, салон къыдаттэкъым, ӏей зрагъэкӏыныхьуэ гугъу драгъэхьти. Ерагъыу бэлэдей салон къахичри, Ондер сым театро ящӏащ, театроми джэгухэм къыщекӏуэкӏ фадэр тӏэкӏу нэхъ я нэгу къыщӏэтлъхьэнси, зыгуэрэ къэзыгъуэтыр жаӏэри, фадэхэр зыгуэрым джэгуахэщ. Абы папщӏэ зы шышэ нэщӏ хуэныкъуэхэт. Ар къагъуэт сабий уи джэгуну зыджэгуакӏуэхэм я джэгуну сабий пщыхьэщхьэм зыщӏэткъуэжри, ауэ а шышэр дауэ хъуами ӏэщӏэху сабий дахуэри къэнащ пщыхьэщхьэм, жэщым салоным къыщӏэнащ. Етӏэрей махуэм ар зыщӏэскъуэжым жиӏар къищтэс, еӏэ, скӏуэщ беледие башканым дей, сэ адыгэхэм щӏемыщӏ жысӏэр мыращ, абы щофэхэр, дауэ шышэ къыщӏанэри щӏэкӏыжащ, жери, уи щӏата шышэр етӏэрей жэщым дэнэ къыдамытыжу салон къыщӏанэжауэ щытащ. Хуабжьу гугъу драгъэхьу щытащ апщыгъуэм. Дэри щӏэжынщ ар. Псоми ящӏэжу балет пьесэ. Хьэнэфий уэрэд жиӏэрт ара? Хьэнэфий уэрэд жиӏэрт. Ди унагъуэцӏэхэр зыкъомрэ зыщӏакъуэри, адыгэбзэкӏэ театро къыщӏащ жари, дакъузауэ щытащ. Пщыхьэщхьэм театро диӏэуэ афиш пытлъэуэ дещӏэри, мейданым де дихьауэ зыщӏакъуэ стажэ зэрыти. Herhalde emek yıpratmış. Сыхьэтитӏ хуэдиз дыщӏагъэса. Дыкъамутӏыпщ. Аращ. Зэм-зэмызэ къокӏуэ, зэм-зэмызэ аргуэру мэкӏуэж уи макъым зыгуэр хъуащ ныщхьэбэ. Ныджы Ули сыхьэтри гува мэхъу, ныджы аращи, аргуэру Кӏэдыкӏуей Эркан мо усэхэр иту, усэхэр хэту, мо зы тхылъ хэкум къыдигъэкӏахэси, Къанокъуэ Заринэ сымэ къыдигъэкӏауэ, а гупым къыдигъэкӏауэ зы тхылъ Эркан и усэхэр иту зы тхылъ къыдэкӏа хъуащи, зы усэ цӏыкӏу еджэфыну пӏэрэ жызоӏэ Эркан а тхылъым щыщу. Эхе сыкъеджэн, ре сыкъеджэн си гуфӏэу. Иджы мы тхылъым мащӏэу зэ зы и гугъу тӏэкӏу сщӏынщ, мащӏэу зыгуэрэ тӏэкӏу. Иджы мыр мис сӏыгъщ. Адыгэбзэкӏэ дытхэу дыхуежьа иужькӏэ тӏэкӏу адыгэ гупэр, хэкум исхэри мыбы дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэри тӏэкӏу дызэхыхьэ хъуа иужькӏэ адыгэбзэкӏэ дытхэу нэхъ гуащӏэу, нэхъ фӏыуэ едгъэжьащ. Къэтхтыт ар Нет, си гуам хэкум щыщи, Щтэ Заринэ, Къаныкъуэ Заринэ, ар ныкӏи усакӏуэт, ныкӏи газетэ джыс. Горянка жери газетэм. Иджы абы дзэдзэ тхар зыхуихьэсурэ тхылъ ящӏынуми сымыщӏэуэ, мазитӏ, зы мазэ хуэдиз иуэ къызжиӏауэ щытат. Иджы мыр хэкум щыщ, яни сэ адыгэ лъэныкъуэ сщӏэӏым, ауэ хэкум щыщ зы цӏыху диаспорэм къэӏэбэу, зыми зыгуэрэ жимыӏэу моуэ езыр-езыруэ хэкум къыдигъэкӏыжа тхылъ мыр. Мыбы щыщу хэкум къыщыдэзгъэкӏа щыӏэщ, е зрадзэкӏа щыӏэщ, ауэ хэкум адыгэбзэкӏэ щатхауэ япэ дыдэ мыр къыдэзгъэкӏыу мы гугъэр ищӏу, ари пэж ищӏу утыку къизылъхьар Къаныкъуэ Заринэ, итӏанэрэ абы Жан литератур гуп жиӏэр зы гупри хэлэжьыхьащ си гугъэм. Мыр мыбыкӏэ, мыбы и лъэныкъуэкӏэ ӏейуэ пщӏэ иӏэу зыгуэр къысщохъур. Иджы абы япэкӏэ щӏэ хуэстхауэ щыта зы усэкӏэ тӏэ фезгъэдэӏуэнщ абы. Сэ уэ ущыслъэгъуам, сэ уэ ущыслъэгъуам укӏуэкӏэ зэман ихьтэкъым. Гъуэгухэм гухэщӏ жыпаӏэр къыщымыхъуат, гъащӏэм солӏэ жысӏэну лӏэныгъэри къыщымыщӏат. Сэ уэ ущыслъэгъуам си гум илъыр къапщӏэ зэпытт, ди яку нэрымылъагъу гъуэгу дэлът, щыгъупщэрэ зыщыдмычауэ, сытри захуэу зэкӏужт. Сэ уэ ущыслъэгъуам къэхъуатэкъым къуаншагъэ, ямылэжьыгъат емыкӏу. Сэ уэ ущыслъэгъуам гуэдз сыӏумыхуат, гуэдзыр сылъыхъуэну укӏытэгъуэ цӏыхур имыхуат. Зыпыкӏыр къащымыщӏат, зыхэкӏыр ямыублат, зэрыукӏым щӏимыдзат, щӏым лъы хэмыткӏуат. Сэ уэ ущыслъэгъуам. Анэ быдзышэр къысӏурымыжат, фэрэ къупщхьэми сыдэмызэрыхьат, нэ, набдзэ, щхьэцкӏэ сыдэхэщӏэну. Ауэ лъэхъэнэм сыхихьат, фэрэ лырэ къызилъу псэр абы къыщыгуэтым, зэрызихабзэу услъагъужащ. Зэкӏэрахъуэр хуежьэми уимыӏуатэу, ауэ гум дэлъу, цӏэ йомкыфу, губзыгъагърэ къабзагъ къыпхуихьыжау. Къыщежьэр дымыщӏэжми ди натӏэм къыхощ ар. Гъуджэм фиплъэмэ, зыхэфлъэгъуэжынущ ар, ауэ фрамыгъаплъэ ипэ феужьэрэкӏ. Тхьэразэ пхухъу, мы тхылъым яужь зэрита псоми сэлам гуапэ сыкъызох икӏи фщӏэшкӏэ я сыхузощӏыр, Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ сэ си цӏэкӏэ. Ди нэхъыжьыфӏхэр икӏи ныщхьэбэ мы нэтыныр мо дэ дыуэршэрынщ икӏи куэд лъандэрэ дымысхуэзэфам щхьэкӏэ дысхуэзэнщ, görüşelim, merhabalaşım жытӏэу апхуэдэ утыку илъхьауэ апхуэдэ си гупсысэр арати. Тхьэм жиӏэм мыхъумыщӏэ зыгуэр сэри сэ си цӏэкӏэ жызоӏэ сщӏаӏым. Мыпхуэдэ гупышхуэ уэршэрынурэ мыпхуэдэ интернетым гугъу дыдэщ пэжу жытӏэнумэ. Хьэщӏэщ уэршэр хуэдэ хъунукъым, егъащӏэкӏэ хъунукъым. Ауэ зыр нэмыцым щыпсэу, зыр Къайсэр щопсэу, зыр адрей къалэм щопсэу. Абы щхьэкӏэ мы интернет ӏуэхур дгъэсэбэпынщ икӏи мо ипэм дыуэршэрын жытӏэу апхуэдэ утыку илъхьа хъуаси, Тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Аращи, хуэм-хуэмурэ программэр дгъэбыдэнщ жысӏэмэ дауэ хъун, хуит фыкъапщӏэн. Уэлей, сэ къуажэм щӏыбым сыдэсу сыпӏыщӏам хуабжьу. Уэлей, Левэн си къуэш, игъуэм, ауэ Önder зэ Тхьэм жиӏэм къытхуэхъуэхъуэн си апхуэдэу щыдгъэт духынщ жызоӏэ. А уэрэдыр жыпӏам сыпсэлъэнщ. Уэрэд жыпӏэну сӏэ? Сэр, иджы нэужь. Цӏыху цӏыкӏум дер тыркубзэкӏэ жысӏэн, цӏыху цӏыкӏуми зы эстетик зымыст яӏэщ, си къуэш, ахэм дромыгъэджэгууэ екӏуу зэ къытхуэхъуахъуэ и Левент и хьэтыркӏэ, иужькӏэ Левент иухынщ а программэр. Гугъу дыкъикӏи нобэ хьэщӏэу дыкъыфхуэкӏуащ, ар жыпӏэну сӏэ? Я жыпӏар си жьэр зэтелъ. Уэлэхьи схужымыӏэн, Алыхьым щхьэ тхомыгъэзыхь. Алыхьым щхьэ жытӏащ. Атэн си мыстыр еух, сыт ар, си шарзыр еух, тӏэкӏу еужьэрэкӏ. Уэрэ жысӏэнухэм жраӏэжи, абы сэ папэу итӏанэ пщӏэн. Модераторыр уэращ, си къуэш. Левент аразы къыпхухъу, хъарзынэу зы нэтын ебгъэкӏуэкӏащ. Иджы мыпхуэдэу зыхуэсынхэр куэдрэ дыхуэзэкъым. Абы щхьэкӏэ мыр япэрей ирехъуи, Тхьэм жиӏэм дяпэкӏэ нэхъ мысту. Нэхъ проблемыншэу нэхъ зыхэфхрэ? Нтӏэ, къокӏуэ, къокӏуэ. Тхьэм жиӏэм дяпэкӏэ нэхъ нэтын дахэхэр ебгъэкӏуэкӏынщ. Мы ӏуэхухэм захьмэт пшэчу, ӏуэху дэгъуэхэр ибогъэкӏуэкӏ, мис видеохэр сытхэр псори зыхуэпхьэсурэ ди гуапэурэ доплъ. Абы щхьэкӏэ япэ щӏыкӏэ уэ сынохъуэхъу, тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Итӏанэ мыбы хэтахэм, мис псори къуажэм дыкъыщыхъуащ, къуажэм къыщыхъуахэм и кӏэ дыдэр дэращ пэжыр ухуеймэ. Мис щэныкъуэ блэкӏахэр абы нэужьынкӏэ нэхъыбэр къуажэм кӏуэми къэкӏуэжми дэр хуэдэу абы къыщыхъуу абы щыпсэуауэ апхуэдэу цӏыху мащӏэщ зыгъуэтыжынур. Абы щхьэкӏэ мыбы къекӏуэлӏахэми тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэ, нэмыцэм къикӏыу дэ дыкъебгъэблэгъащ, абы щхьэкӏэ тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Тхьэм хъеркӏэ итӏанэгъэ пӏалъэм, зэ дахэ жысӏэжынси, итӏанэгъэ пӏалъэм зикӏ мыхъуми узыншэу, мо хьэщӏэщ, щыр хьэщӏэщу апхуэдэу дызыхуэзэну Тхьэм жиӏэкӏэ. Фыпсэу. Нэблагъэ Өндэн. Аращ, си къуэш, зэман димыӏэжмэ дыухащ, аращи, Тхьэм ди бзэр къредгъэжэкӏ, нредгъэжэкӏыу, ди псалъэр гум нэзгъэсу, гум нэмысыр и пӏэ идгъэзу, ди псалъэр ди бзэр ӏэфӏрэ ӏэфӏым хигъэсу, ди бзэ зыхуэмышэчыр мафӏэм хигъэсу. Псалъэ мышыум шу къыкӏэлъыщӏыхьэркъым жари, ди псалъэм къыкӏэлъыжэ щымыӏэу. Ди псалъэр псэм нэсрэ зыдынэсыр нэху къищӏу. Ди псалъэр дыгъэ хъурэ жэщ кӏыфӏыгъэр кӏэху къищӏу. Ди бзэм пцӏы къыхэмыхуэурэ пцӏым Тхьэр димыгъэгъэпцӏу. Дигу илъыр ди бзэм къиӏуатэурэ гур бзэншэу къимыгъанэу. Дигу къыпидзэм дылъэӏэсу, дызылъэӏэсыр дгъэзащӏэу, дгъэзащӏэри дахэ защӏэу гъащӏэ дигъэхь. Дыкъэзыгъэщӏа Алыхьышхуэм нэмысым щыпсэуми, Хэкум щыпсэуми, Тыркум щыпсэуми, Иорданым щыпсэуми, дэнэ дыщыпсэуми, ди гупсысэр зыу. Хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, лъэщу, дызэгъусэу, дызэкъуэту, дыгуфӏэжу, мис апхуэдэу хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ дызэхигъэтынкӏэ дригъэфӏакӏуэ жызоӏэ. Фыпсэу, си къуэш, жьыщхьэ махуэ ухъу, тхьэразэ къыфхухъу. Левент уэри тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Мыпхуэдэ зы гупу дызэхыхьэри, дызэрыбгъэлъэгъуащ, дызэдэуэршэра хъуащ. Тӏэкӏу мыхъумыщӏэу мышыу дыпсэлъами, къыдэдэӏуами, къытхурагъэуха. Тхьэразэ къахухъу, къыдэдэӏуами, дызыгъэпсэлъами, щӏыхь къыпхудощӏ, тхьэразэ къыпхухъу. Фэри тхьэразэ пхухъу. Мыпхуэдэ хъуэхъум и щӏыгум зыгуэр жезыну сэри сыхуейм емыхъунуси, тхьэразэ хъухъу фи щхьэщӏэр фӏыуэ фыщыпсэу къалэхэм, унагъуэм псоми сэлам гуапэ сыкъызо. сэ си цӏэкӏэ. Аращ. Пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Зы видео тезыгъуэнущ фи зэманым къэнауэ зыгуэр. Ари феплъмэ си гуапэщ. Иджы ди лъэпкъыухэр, мы хъыбари естурэ ди программэр сызгъэбыдэнщ жызоӏэ. Пщэдей пщыхьэщхьэ аргуэру нэтын диӏэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Тыркухэм жаӏэ, патрон джошту жаӏэ, абы хуэдэ уэлэхьи молэ видеом зы тхьэмахуэ лъандэрэ фи щхьэр сызгъэгузами сымыщӏэ, ауэ аргуэру программ сиӏэнущ пщэдей. Кӏэлъыкӏуэ тхьэмахуэм щыгъуэ махуэщ, 31 махуэщи, абы елъытауэ программэр утыку итлъхьэну дыножьэ. Аращи, гьид махуэм елъытауэ ди программэр ныщхьэбэрэ щекӏуэкӏа программэмкӏэ дыуха хъуащ. Налшык къалэм щыӏэ Псэжьы фэеплъым зыщӏа Гъущӏапщӏэ Арсенрэ пщэдей пщыхьэщхьэ дыуэршэрынущ Тхьэм жиӏэмэ. Анкара къалэмрэ Налшык къалэ мыпхуэдэ зэпыщӏэныгъэ тӏыщӏу дыуэршэрыну уэршэрым фэри фынэблагъэмэ, си гуапэщ жызоӏэ. Аращ фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Узыншэу Тхьэм и нэфӏ къыпщихуэ, си къуэш. Узыншэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Ne diyorsun oğlum? Sesli söyle ya. Kaliteli. Aferin ya, çok güzel. Ахьитӏым я кум къыдэкӏар си пащхьэ нэхум къибгъэувэт. Сынывохъуэхъур хьид махуэшхуэм. Фи нэщӏи фи нэмэзи Алыхьым къабыл фхуищӏ. Фи узыншагъэ щыгъуи быдэу. Алыхьым гукъыдэж куэд къывит. Мураду фӏыуэ фи гум илъыр. Алыхьым псори къывдегъэхъу. Нэхъыжьу фиӏэхэм я жьауэм. Алыхьым куэдрэ фыщӏигъэт. Гукъеуэ бынкӏэ фымылъагъуу. Фӏыр фи куэду, ӏейр фи мащӏэу, ӏиман быдэ псоми фиӏэу, Алыхьым адрей нэщӏ мазэм нэс узыншэу фынигъэс. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэм.